Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, күндү көрөөччүлэрбит саҥа үүммүт күнүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Үүммүт үтүө хасырданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хасырдаттан күн алгыһын иҥэринэҥҥит бүгүҥҥү күн бэт диэн туһалаахтык, ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компания телевидениетигэр саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалаата. Чэппиэр күн сарсыарда бүгүн эһигини кытта бииргэ барбыт Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев. Бу күн бэттэн көдьүүстээхтик, олус диэн туһалаахтык ааһарыгар баҕарабыт уонна бу күн устата сарсыарда биһигинниин бу күнү үөрэ-көтө көрсүн диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр үгүс элбэх интэриэһинэй материаллар, сюжеттар, итиэннэ бүгүн биһиги чэппиэрдээҕи биэриибитигэр икки бөдөҥ улуус аҕа баһылыктара ыалдьыттыахтара. Онон бүгүҥҥү 2 чаастаах биэриибит устата күндү көрөөччүлэрбит кыаллар да буоллар буоллаҕына, быыс-арыт буолларгыт биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Хасырдааҥы минньигэс чэйгитин иһэ-иһэ биһигинниин бэртээхэйдик бу үтүө күнү көрсүҥ, билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга бүгүн сарсыарда 4-2, күнүһүн 36 градус тымныы буолар күүтүллэр. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 4-6, күнүһүн 38 градус тымныы. Соҕур улуустарга бүгүн сарсыарда 38, күнүһүн 27, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 4-1, күнүһүн 34. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 4-4, күнүһүн 39 градус тымныы. Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 4, күнүһүн 38. Халыма Индигиир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 4-1, күнүһүн 35. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 4-2, күнүһүн 38 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 4-1, күнүһүн 37 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы диэн көрдөрбүт. Алгын баттаҕын 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕаа диэкиттэн хайысхалаах тыаллаах, сөкүүндэҕэ биир күүһүрэр түгэнигэр 5 метрэ түргэтиэн сөп. Күнүскү температура Дьокуускайга 35-37 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу хас сирда суруйаллар. Хасырдааҥы күн-дьыл туругун туһунан билистибит. Ити курдук эһиги хасырдаттан сэргэхтик бу үтүө күнү көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Онтон хаҥа дьылбыт буолара баара суоҕа 2 эрэ нэдиэлэ хааллонон бу ааһан эрэр сылга бэйэҕит үтүө түмүктэргитин уонна биллэн турар бырааһынньыктааҕы дьэ түбүктэр бу өрөбүл күннэргэ саҕаланар буолуохтаахтар. Оннук уонна күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp нөмөрө санатабыт 8 94 279 22 62 диэн нөмөргө эһиги илдьиттэргитин суруйан ыытын. Биллэн турар оттон биэриибитигэр биһиги аһааччыбыт бу күҥҥэ ханнык биллэр көстөр улуу чулуу дьон күн сирин көрбүттэрэ диэн. Маныаха бу арыйан көрдөрбүт биһиэхэ бу күҥҥэ ахсынньы 16 күнүгэр Хаҥалас улууһун ытык олохтооҕо көҥүл тустууга дойдулар ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка министрин солбуйааччыта Леонид Николаевич Спиридонов бүгүн төрөөбүт күн, онон киниэхэ кини бар дьонугар истиҥ төлөөннөөх эҕэрдэ. Ону тэҥэ бүгүн ахсынньы 16 күнүгэр улуу композитор, дирижер, пианист Людвиг ван Бетховен күн сирин көрбүт күн, онон дьэ бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ күн сирин көрбүт дьоллоох дьоҥҥо итии истиҥ эҕэрдэ эһиги илдьиттэргитин биллэн туран биһиги WhatsApp илдьиттэрбитигэр үллэстээриҥ, ыытаарыҥ. Билигин хасырдааҥы сонунтар. Үтүө сарсыарданан, эфиргэ сонуннар, студия Любовь Гоголева. Ахсыс норуоттар икки Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар 2024 сыллаахха Саха сиригэр ыытыллыахтарын сөп. Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ анал этиитигэр күрэхтэһиини ыытарга республика сайаапка түһэрбитин иһитиннэрдэ. Салайааччы бу күннэргэ биһиги сайаапкабытын ылыннахтарына кэлэр оонньуулары төрүттэммит сирдэригэр үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эттэ. Санатан эттэххэ, 2022 сыллаахха буолар Азия оҕолоро оонньуулар Владивостокка ыытыллыахтара. Бу улахан спорт күрэхтэһиитин Россия Олимпийскай уонна норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпийскай комитеттэр, ЮНОСКО көҕүлүүллэр. Саха сирин орто анал үөрэҕин кыһаларыгар World Skills күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ ыытыллар турар. Чемпионат эдэр профессионаллар диэн ааттанан 1,5 тыһыынча устудьуону, үөрэнээччилэри уонна идэлээх дьону түмэ тарта. Бу сырыыга 138 идэҕэ бастыҥы быһаараллар, мантан алта хайысха ХИФУ инфраструктурнай технологияларга колледжыгар ыытыллар. Күрэхтэһии көрүҥнэрэ барыта сыыппара эйгэтигэр сыһыаннаахтар, холобур, кыттааччылар компьютернай программаны тобулаллар, оонньуулары ырытан көрөллөр. Эдэр профессионаллар республикатааҕы чемпионакка улуустан талыллан кэлэллэр. Күрэхтэһии ахсынньы 24 күнүгэр диэри буолар. WorldSkillsка кыттаннар ынырык опыт ылаллар, үрдээҕин профессиональный өттүгэр. Ону обычный дык үөрэнэһиддер студеннардааҕар, холобура, WorldSkillsка кыттар оҕолор билимнэниилэрэ дириҥ буолар, ол иһин буллаана кинилэр сатыыр хатабыллара уонна билиилэрэ лаппа киэҥ буолар. Ол иһин, холобура, обычно бу WorldSkillsка кыттыбыт оҕо кэлин эми халгыатын компетенцияны кыттан киирэн барар. Быйыл Бүлүү улууһун үгүс нэһилиэгэр культура кииннэригэр капитальнай өрөмүөнү ыыттылар. Итиэннэ саҥа оборудованиенан хааччыйдылар. Тупсарыы үлэтин үбүлээһинэ Алроса компанияттан киирэр үптэн нэһилиэктэргэ тыырылынна. Холобура, быйыл Николай Константинов аатын сүгэр Күндэ сынньалаҥ киин тас өттүн оҥордулар. Итиэннэ саҥа аппаратура кэллэ. Эһиил өрөмүөнү салгыы ыытар. Кадаңдатааҕы Күндэ сынньалаҥ киинэ 2005 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Ол киириэҕиттэн маннык улахан капитальный ремоннар ыытылла иликтэр. Сыл аайы улуус дьаһалтата Алроса дивидендыттан үбү тыыран, нэһилиэк кыһалҕалаах боппуруостарын сөпкө талан быһаарара олус хайҕабыллаах суол. Ол курдук быйыл биһиги нэһилиэкпит кулууппут тас көстүүтэ уларыйда, уонна материальнай техническай базабыт хаҥаата. Саҥа аппаратура кэллэ, уонна LED экран кэлэрин кэтэһэбит. Биһиэхэ, культура үлэһиттэригэр, маннык көмө үлэбитигэр төһүү күүс көмө буолар. Саҥа сылга иэһэ суох үктэниэххэ. Саха Транснефтегаз акционернай уопсастыба нэһилиэнньэҕэ анаан саҥа дьыллааҕы үгэс буолбут акциятын ыытар. Онон ахсынньы 15 күнүттэн 31 күнүгэр диэри күөх төлөнү туһаныы өҥөлөрүгэр пенята суох төлөбүр ааҕыллыа. Маныаха иэскэ ааҕыллыбыт төлөбүр барыта сабыллыахтаах, эбэтэр төлүүр киһи аатыгар суут быһаарыыта тахсыбатах буолуохтаах. Киин куоракка касса киэһэ 6 чааска диэри үлэлиир, итиэннэ оройуоннарга төлөбүрү газ участоктарыгар ылаллар. Сонуммут ити курдук. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, күндү көрөөччүлэрбит. Сонун сулууспатын үлэһиттэригэр сарсыардааҥҥы сонуннарын иһин махтанабыт. Сарсыардаттан көрөөччүлэрбит үчүгэй баҕайы суруктары ыыталлар. Ол курдук, саҥа үүммүт күнүнэн, чэбдик чэппиэринэн эҕэрдэбитин ыытабыт, баҕарабыт күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, дьоллоох, доруобай буолуҥ, эһиги эмиэ чөл туруктаах буолун, эһиэхэ барыта бүгүҥҥү күҥҥэ табыллан, сатанан иһэригэр баҕарабыт. Эһиэхэ анаан билигин салгыы биһиги сарсыардааҥҥы сэрээккэни биэрэбит, ону тэҥҥэ оҥорун, үтүктүҥ диэн эһигини ыҥырабыт, ойон туруоҕун, сэргэхтик уһуктуоҕуҥ. Көрүөххэ. Үтүө күнүнэн, күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Бүгүҥҥү зарядкабытын саҕалыаххайын. Аан бастаан упражнениебыт көхсү, киһи сиһин сиһигэр туһалаах упражнение. Бу эмиэ мас, либо дьиэтигэр палка, мас кылгас баабыллаана, онон туһаныаххытын сөп. Бу көхсүтүгэр илдьэбит. Илиибитин тас өттүттэн тутабыт маннык. Уонна атахпыт бииргэ, сиспит көнө. Уонна бу маннык илдьэн бу көхсүбүтүн ититэбит. Аны сискитин көнөтүк туттуохтааххыт, утары көрөҕүт. Бу оҥорор бириэмэҕитигэр тыҥҥытын хаайбаккыт, уонна төбөҕүт куруук инники туора-маара көрбөккүт, сискит көнө буолуохтаах. Иккис упражнениебыт эмиэ маспытын биир илиибитин маннык тутабыт. Иккис бу кэннибитигэр дьаман иккис илиибитин маспытын бу курдук тутабыт. Бу эмиэ сискэ, илиигэ хондроз сиин ыарыытыгар сүрдээх туһалаах упражнение. Ол курдук бу аллара илиибитин анньар бириэмэтигэр үөһэ тардабыт, төһө кыалларынан илиибитин араарбаппыт. Онтон хаҥас илиибитин аллара үтүөрбүт, уҥа илиибитин аллара баттыыбыт. Сиспит эмиэ көнө буолуохтаах. Ол курдук биир, икки, Үс, түөрт. Аны илиибитин уларытабыт. Мас илиибитин гэр уонна уҥа илиибити. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Үһүс упражнениебыт бу маспытын утары тутабыт. Ол бириэмэ маннык ойоҕос диэки бу кэнитиэр кэнитиэр илдьиэхтээхпит илдьэ до конца бүтэһигэр диэри. Биир, икки, үс, түөрт. Төбөбүтүн эмиэ хамсатабыт. Тааспын икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Хасардааҥы зарядкабыт түбүктэнэр. Бүгүн күнгүт таһаарыылаах буоллун, ыалдьыман доробой буолун. Доруобай чөл туруктаах буолун хасырдаттан дьэ араас көрүҥ хэрээккэлэри күндү көрөөччүлэрбит үтүктэннит, күммүтүн наһаа үчүйдүк, бэһиэлэйдик хаҕалыыргыт буолуо диэн эрэллээхпит. Биллэн турар бу хастарды биһи эһиэхэ республикабыт хонуннара биэрбиппит. Онтон маны таһынан биһиги аан дойду хонуннарыттан сүүмэрдээн үс интэриэһинэн булан эһиэхэ тэттик хонуннарга кэпсиибит. Онон билигин тэттик хонуннарга тохтоон аһыаҕыҥ. Дьыл курдук тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Тэттик сонуннарбытыгар Данияттан аҕалыыбыт. Ол курдук Данияҕа дьикти харандааһа тыылыр буолбуттар. Бу саҥа дьыл саҕаланыыта харандааһы буорга олордохха харыйа буолар, харыйа буола үүнэр эбит. Данияҕа бу Sprout диэн компания 2010 сыллаахха маннык оҥорон атыылыыр харандааска мас сиэмэтэ харалла сылдьар. Сыллата 62 тыһыынча мас кэрдиллэр. Айылҕа хоромньутун аччатар сыалтан маннык бырайыак оҥорбуттар. Харандааһа таһынан суруйар тээбириҥҥэ өссө помидор, сибэкки сиэмэлэрин кытта булан ылыахха сөп эбит. Уонна бу курдук кинилэр айылҕаларын харыстааннар бу курдук албастары оҥороллор, тутталлар эбит. Онон наһаа үчүгэй харандаас ылаҕыт, уоннаттан аҕыйах ылынан ити курдук харыйа буолан үүнэн таххарды наһаа үчүгэй. Күндү Нүрген туох диэн бар. Билин келер хонуну кыратыгы тыһыкка холобура доҕотторгор, атастаргар иэс берер түгэҥҥэр, били аһанатаргар хайдар били төттүраларгар ыйытаргар кыбыстааччы ньоҕду. Иэскин хаһан биэрэҕин диye кудукти. Ардыр ыйтыха бар баккы. Биэрэр игин диэн били. Биэрэрин кэтэһэн баран сыдьаҕын. Билигин оннук буолбатын туһугар мобильный бааҥҥа көрдөрүөххэйин хаҥа функция бар буолбут. Холобура иэс биэрэҕин, иэс биэрдэххинэ, ол иэс ылбыт киһин бэйэтэ киниэхэ бэйэтигэр бу сыһыары ханатар эбит. Иэскин төгүннэр диэн күнүгэр. Онон буллаҕына эн били көрдүү барбаккын, анаан-минээн бу иэс биэрэр сыһыарынан киирэҥҥин дать в долг диэҥҥин сумманы хуруйаҥҥын ыытаҕын уонна ханнык күҥҥэ диэри биэрэргин суруйаҕын оччотугар ол киһиэхэр ол ханатар эбит иэскин төгүннэр күнүн кэллэ диэн. Онон наһаа үчүгэй эбит. Онон аха бу иэс ылбыт киһи бэйэтэ кредит курдук аха чопчу биэрэр күннээх буолар сөп. Билигин же биһиги спорт сонуннарыгар барабыт. Ол курдук Бетис футбольный клуб фанаттара 19 тыһынча бу мягкая игрушка оҕолорго бэлэхтээбиттэр. Бу бэйэтэ анал аһамал акцияҕа кинилэр кыттыспыттара буолар. Аҕа дьылга бу оҕолорго. Ол курдук Реал Сосьедад диэн команданы кытары киирсии сынньалаҥ кэмигэр фанаттар бу сымнаҕас оонньуурдары поляҕа бырахпыттар. Бетистэр үһүс төгүлүн маннык аахсыйаҕа кыттыһаллар. Ааспыт сылга кулуубунан кинилэр 17 аҥаар тыһыынчаттан тахса бу курдук оҕолорго бэлэх ууммуттар эбит. Онон сыллата бу курдук үтүө хамсааһыны кинилэр ыыта тураллар. Саҥа дьылга кэһиитэ бу оҕолор хаалбатынар диэн сылтан суруктан ити курдук дьэ оҕолорго соһуччу үөрүү, соһуччу бэлэх буолар буоллаа. Үчүгэй. Инник акциялар кэҥии кэтилии туралларыгар биһиги баҕарабыт. Билигин салгыы хонуннарбытын түмүктүүбүт уонна сулустар сүбэлэрин эһиэхэ биэрэбит. Истиэххэйин, көрүөххэйин. Хой бэлиэлээхтэр биир санаалаахтаргын кытта көрсөргө тоҕоостоох күн төһөннөн элбэх киһини кытта билсэҕин көрсөҕүн да соччоннон бэйэҕэр туһалаах буолуоҕа. Атыыттан тутууттан бу күн туттун. Оҕус бэлиэлээхтэр сүрүн дьыаланы күн бастакы аҥарыгар былааннаа. Түргэнник быһаарыыны эрэйэр түгэн тахсан ууга-уокка түһэриэн сөп. Игирэлэр кыраттан кыйыттар кыыһырар майгыгын сигилигин көрүнүөххүн наада, дьону өһүргэтэн дьыалаҥ атахтаныан сөп. Араак бэлиэлээхтэр үлэҕин бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта былааннаа. Күнүҥ үчүгэйдик ааһыаҕа, тула өттүҥ бэрээдэк буоларыгар дьулус. Хахай бэлиэлээхтэр дьонуҥ эйиэхэ олус итэҕэйэллэр, ону түһэн биэримэ. Үөрэнэргэ итиэннэ дьиэҕэр тугу эрэ уларытарга бэртээхэй күн. Кыыс бэлиэлээхтэргэ чуумпу күн күүтэр, спордунан дьарыктан, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур, саҥаттан, сонунтан куттаныма. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ түбүктээх күн үлэҕэр уларыйыы киириэҕэ, дьон эйигин ытыктыыр, итэҕэйэр эбит, таптал ухханыгар өйгүн-төйгүн сүтэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэргэ бу күн элбэҕи былааннаама итиэннэ толорорго уустук буолуоҕа диэн сүбэлииллэр. Элбэхтэ сынньанарыҥ ордук, инникигин үчүгэйдик толкуйдан. Охчут бэлиэлээхтэр уларыйыы-тэлэрийии бөҕө буолаары турар дьон сүбэтин иһит, атыыласпыт эрэ киһи диэн харчыгын ыскайдаама. Чубуку бэлиэлээхтэргэ бэйэҕэр туһалаах дьону кытта алтыс диэн сулустар сүбэлииллэр. Биир дьыаланы былааннааҥ, куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга үчүгэй кэм. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр элбэҕин оҥоруоххун баҕараҕын да кыаҕын тиийбэт. Уһун болдьохтоох былааны оҥосторго өссө да эрдэ критикэни истэ үөрэн. Балыктар саҥа дьону кытта билсэ-көрсө аһылла сатаама. Үп-харчы кэлэрэ күүтүллэр, онон иэскин кэмигэр төлүү сатаа. Бүгүн күҥҥэ ити курдук сулустарбыт сүбэлэринэн, амаларынан уонна биллэн турар эһиги бэйэҕит сүрэххит, санааҕыт тугу салайарынан күҥҥүтүн олус диэн уратытык, кэрэтик атаараргытыгар баҕарабыт. Бүгүн чэппиэр, ол эбэтэр чэппиэр күҥҥэ биһиэхэ Амтан диэн рубрикалаахпыт. Бүгүн омлет астаан көрдөрүөхтэрэ биһиэхэ Евдокия Попова уонна Любовь Цеева. Онон көрүөххэ, туһаныахха, баҕар сарсыарда киһи тугу астыырын билбэт буоллаҕына, бу Амтан диэн рубрика эһиэхэ күүс-көмө буоллун диэн туран холбуубут. Саҥа күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо аныгы үйэҕэ интернет ситиминэн араас ырысыап дэлэйэ сүрдээх. Онтон киһи сөбүлээн аһыыр аһа, сөбүлээн астыыр аһа ураты буолар. Онтон французскай рецепт диэн буоллаҕына миигин өссө тардар. Тоҕо диэтэргит мин французскай тыл учуутала буолабын. Французскай кухня хаамай үчүгэйэ диэн үрдээх судургутук, боростуойдук сарсыардааҥҥы аһылыгы бэлэмниэххэ сөп. Например, багет диэн бар. Багет хлебы ылабыт, уонна ортотунан кырбыыбыт, ситэри кырбаабаккаабыт эрэ иһигэр сыр кутабыт, уонна гриль хобордооххо икки өттүнэн сырылатан ылабыт. Ылабыт. Бүттэ. Бор боростуой. Онно оннук же түргэнник оҥоһуллар маннык салат бар. Французский салат. Аха. Манна кутабыт яблоко, репчатый лук, онна майонез. Бүттэ. Шашлыгы кытта, кууруссаны кытта, олох туотта аатта хайаан даҕаны амсайаарын. Оттон бүгүн биһиги французскай омлет диэн көрдөрүөхпүт. Дьэ, көннөрү блин омлеттан кини туох уратылаах эбитий? Биһиэхэ наада икки сымыт, үүт, сыыр, теркаламмыт уонна халбаһы. Онна зелень. Зелень. Так, сымыппытын Евдокия хайыаҕа мин ассистенныаҕым. Сымыппытын бииккэнэн үчүгэйдик мэһийэбит. Халбаһыбытын Туус кутабыт. Бытархай гына кырбыыбыт. Уонна үүт үс ложка кутабыт. Так. Маны сиэлэн эбиэхпит. Уонна билини курдук хобордооххо ыһаарылаан ылабыт. Омлет состава бэлэм буолла. Оһохпутун холбоотубут уонна хордоохпутун сылытабыт. Манна буллаҕына сливочный арыы ордук минньигэс растительнай арыытааҕар. Ага, маннык хайыыбыт, уймуубут. Так. Плиткан үрдүчөр тут. Ага. Уонна маннык кутабыт. Кэтэһэбит, үрдээх түргэнник буһар. Манна теркалаах сыырбыт уонна халбаһы барсар. Онтон бэлэм буолбутун кэннэ укроп зелень кутуохпут. Аҥар өттүгэр, кытытыгар сыыр кутабыт. Онна халбаһы. Сөп. Мыктаниччы кутабыт. Онна өссө кыратык эми эбиэхпитин сөп. Скватис боларын курдук. Үчү баҕайдык тутуһар сыр. Сөп. Онна, онна бу аңар кырыытыттан оннук ыламмыт саба быраҕабыт. Омлет бэлэм. Сарсыардааҥҥы аһылыккытын үөрэ-көтө, тотоойуттук, минньигэстик, түргэн баайдык оҥостоҥҥут минньигэстик аһаан. Bon appétit! Хата наһаа үчүгэйдик. Дьэ минньигэстик аһааҥ диэн ыҥырабыт, ону тэҥэ биһигини биллэн турар көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан ахсынньы уон ахсыс күнүгэр диэри Ньурба улууһун тэрээһиннэрэ ыытылла тураллар. Үөрүүлээх тэрээһиннэр уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятель Степан Васильев төрөөбүтэ 125 сылын уонна политическай уопсастыбаннай деятель Саха Республикатын Горнай, Муома, Абый, Ньурба оройуоннарын бочуоттаах гражданина Варвара Петрова төрөөбүтэ 85 сылыгар ананаллар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Ньурба улууһун аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев ыалдьыттыы кэллэ, үтүө сарданар. Үтүө сарданар. Алексей Михайлович, ити этэн аһардыбыт күн баҕаһыҥыттан бу Дьокуускай куоракка Ньурба улууһун бу улуу художественный деятеллэргэ анаммыт тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бу туһунан сиһилии бүгүн сарсыарда күндү көрөөччүлэрбитигэр кырдатан кыратык арыйан кэпсиигин буллар. Төкүннэн күндү Сахам сирин дьоно сэргэтэ басатан туран бу студияңыр быкытыгар махталбытын тиэрдэбит. Биһиги Ньурбалар улахан делегациянан бу улахан хүдү государственная политическая общественная деятельлербит бу Степан Васильев уонна Варвара Петрова юбилейный тэрээһиннэригэр түмүктүүр тэрээһиннэри Дьокуускайга кэлэн бу бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаатыбыт. Титиннэ табасатан туран биһи махталбытын тиэрдэбит республика салалтатыгар бу баһылык уонна правительство администрациятын халалтатыгар уонна Ил Түмэн халалтатыгар депутаттарга бу биһиги биир дойдулаахтарбытын үйэтитии боппуруостарыгар республиканскай таһымнаах улахан бу хамыыһыйа тэриллэн үлэлээтэ. Хомойуох иһин бу пандемия мэһэйдээн сорох тэрээһиннэрбит бу очно форматынан барбатылар, элбэх киһи этиэн тыыныан баҕарбыта. Ол гынан баран билиҥҥи технология көмөтүнэн наһаа элбэх аудиторияны дьону сэргэни хаптыбыт. Интернет нөҥүө. Тэйиччиттэн. Оттон биһиги ытык иэспит билиҥҥи көлүөнэ халаяччылара дьоммутугар сэргэбитигэр бу көлүөнэҕэ саха сирин дьонугар сэргэтигэр бу Ньурбаттан төрүттээх уһулуччулаах икки үйэ бу алтыһы үллэспит ситимнеспит улахан дьоннорбутун ол иһин буоллаҕына биһиги маннык Ньурбалар дорҕоонноохтук Дьокуускай куоракка саха сирин дьонугар этээри тыынаары дьоммутун үйэтитээри улахан тэрээһиннэр саҕаланар. Степан Васильев туһунан. Степан Васильевтен билиҥҥи тон бу биһиги өлүкү ханаабытыгар ыраах баҕайы бу Ньурба улууһун саамай уһук нэһилиэгэр төрөөбүт киһи уонтан тахха көстөөх иргэ ити билигин Бордоҥ нэһилиэгэ диэн Маалыка нэһилиэнньэтигэр бу кини Былатыан Ойуунскай, Максим Кириллович Аммосов ките тэҥҥэ турар киһи. Онон биһиги бу кини 105 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэригэр эһиил биһиги автономия 100 сыллаах юбилейдары бу Степан Баһылайап аата тэҥҥэ туран бу Платон Ойуунскайы китта, Максим Кирович Амосовы китта, Исидор Бараховы китта бу тэҥҥэ туруохтаах. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги Сахабыт Республиката автономиятын государственнаһын кини тэҥҥэ оччотооҕу хүүп алталаах дьон эдэр уолаттар улахан дьоҥҥо сэргэ уларыйа киллэрэн тураллар. Онон биири бэлэтик хомбаарым Степан Баһылаев диэн хойус таһымыгар бу халаяччынан үлээбикки Сталин саҕана. Ити мин санаабар бу кэнники да көлүөн халааччыларга итинник үрдүк дуоһанаска бу үлэлэспит аҕыйах буолуо, тарбахха баттанара буолуо. Кини Өгнөөх металлургия профсоюзтарын председатель үлэлээн Бу Алдан көмүс хостуур туга промышленноһыгар көмүскэ кини улахан өҥөлөөх. Онон мин санаабар республика халалтата даҕаны ону билинэр, өйүүр, онон биһиги Бу Ньурбалар ытык иэспит, биһиги дьоммутун, бу уһулуччулаах дьоннорбутун тэҥ туохха туруралларыгар, холобура билигин Илья Винокуров ити Намтан төрүттээх, ити херии хаҕана саханы саха дэппит, саханы өрө туппут быыһабыт киһи бар, холобура ити дорҕонноох сылдьар. Үөһэ Бүлүүлэр Исидор Бараахаттарын, Намнар эмиэ ити Максим Кирович Аммосовтарынан, Таатталар Былатыан Ойуускайдарынан, ол иһин биһиги ытык иэспит диибит. Балбаара Андреевнаттан бу эмиэ бу сэбиэскэй былаас саҕана, онтон саҕалаан кэнники бэйэни халаныыга, бу 2 тыһыынча сылларга бу улуус баһылыгынан, уонна кини бээтин бу бочуоттаах олохтоох буоларын да көрдөрөр. Үлэлээбит сиригэр дьон биһирэбилин ылан кини убаастаан боростуой нэһилиэнньэ кини Ньурба, Горнай, Абый, Муома улуустарын бочуоттаах олохтооҕо. Республика бочуоттаах олохтооҕо. Онон мин быйылгы сылга биһи делегациянан Горнайынан, Абыйынан, Муоманнан барахажан дөссө төгүл биһи итэҕэйдибит. Бу кинилэри түллэспит, даже бу эдэр ыччат орто көлүөнэ кинини билэллэрин, ахталларын, ханыылларын. Онон мин санаабар, мин бэйэм дьоллоохпун, Балбаара Андреевна миигин өссө кичин 1001 сыллаахха бу нэһилиэк баһылыгынан анаан турар, онтон ыла толоҕом тостулар бу баччааҥы бу нэһилиэк баһылыгынан, куорат баһылыгынан, билин улуус баһылыгынан үлэлии сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ, Балбаара Андреевна курдук киһини кытта үлэлэспиппитинэн киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ, мин олохпор кини улахан хабыдыал улахан дии. Оннук бу харыскалары биһи көрдөрөбүт. Уонна күн бэҕэһээ биһи көрөөччүлэрбит ити документальный киинини көрбүттэр. Ийэ хотун. Наһаа ийэ хотун баһылык диэн наһаа үчүгэй сайа таһаарбыта. Онон биһиги дьон наһаа астыммыт, наһаа үчүгэйдик ис хоһоонноох тугун киинэ отой хөптөөхтүк Андреевна тыынын, кини ханааларын тиэтте диханыыбыт. Онон ми бар бу киинэ отой биһиэхэ туох курдук ууруллаһа тыахтаах диибин кэлэр көлүөнэлэргэ. Онон бэҕэһээ төрөөбүт күнэ этэ Балбаара Андреевна ахсынньы 15 күнүгэр бэҕэһээ манна тэрээһиннэр буоллулар. Олорбут дьиэтигэр хебекки дьүөлбэтэ мемориальная доскатыгар. Билигин оттон бу Ньурба улууһа тэтимнээхтик хайдан иһэр, уонна 2000 бу 21 сылбытына тэҥҥэ түмүктээн эрэбит, онуохаттан улуус ситиһиилэрин түмүктүүр, ону тэҥэ бу спортивнай оонньуулар эһиге эһиэхэ ыытыллар бырааба эмиэ ыллыгыт, оннотон сыл түмүктэрин кылгасты бэлиэтээн эттэххэ. Быһылбыта түмүктэнэн эрэр. Биһиги оттон биир саха норуота түөлбэнэ олорор улууһа буолабыт. Онтон билиҥҥи күн туругуна хүббэттэн хүббэ 4 тыһыынчаттан тахха киһи олорор. Хөптөөхтүк дьаһанаммыт бу нэһилиэк таһыма, куорат таһымыгар, оройуон таһымыгар бары норуот хаһаайыстыба халааларыгар оттон хороҕор үчүгэй көрдөрүү баал, хиппетахтар эмиэ бааллар. Ол гынан бараттан биһиги басатан туран икки сылбытын бу былырыын уонна быйылгы сылы үөрэҕири сылы биллэрэн турабыт. Тоҕо диэтэххэ, билигин оттон хаамай үөрэнэр, хайдар, атыҥҥа эргиллэр, өйбүт санаабыт тостулара бириэмэтэ кэллэ. Бириэмэбит тоннук, ыгырыы тоннук буолла. Ол иһин ити орто үөрэхтээһин, бу оҕо детсад хаастаах оҕолору такайааһын эрэ буолбат, бу туох бар бар эйгэ, и культураҕа, спортка, норуот хаһаайыстыбатыгар барытыгар үөрэниэхтээхпит. Ол иһин элбэхтик биһи образовательнай профориентационный үлэлэри күүскэ ыыттыбыт. Басатан туран үөрэхтээх эдэр ыччат специалист кэлэн тыаһыр олоруон олохсуйуон наада. Ол иһин буолла биһиги демографическая политика мен күүскэ болҕомтуураммыт. Бу 2 сылбытын материнскай капитал биэрэ олоробут. Төрдүс оҕо биһиги төрөөбүт оҕо 100 тыһыынча биэрбит балар. Олобура бу. Уонна туох тиэнде холобура күн бэҕэһээ Ил Дархан туһаайытыгар Алексей Михайлович эһигини кыттыгыл быккыт, көрбүккүт, истибиккит, оннуттан кини бу этиитигэр олоҕуран эн холобура туох ханаҕын үллэстиэҥ этэй? Оттон улуус халаячыта буоларын быһыытынан уонна республика олохтооҕо буоларын быһыытынан Айсен Сергеевич ровно билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги саха норуота, Саха республикатын манна олорор туох бар дьон сэргэ инникигэ хайдах жаһаныахтааҕын уонна ханна болҕомтоҕо ууруохтаахпытын барытын өптөөх тутуһа диэн эттэхпин ыспатым. Мин бастакынан ити бу туата ойуурбут улаханнык эмсэҕэлээтэ. Бу биһиэхэ карьера буота. Россия үрдүнэн. Онно Айсен Сергеевич эмиэ инникилээн, Россия таһымыгар инникилээн, отой бу ойууру чөлүгэр түһэрээһиҥҥэ диэн күүстээх болҕомтону уурда. Ити элбэҕи этэр. Бастаан омос курдук көрдөххө иһиттэххэ бу наһаа улахан глобальный вопрос курдук гынан баран тыаҕа элбэхтик баһаар кэнниттэн таһыртахха киһи наһаа хараастар. Биһиги оҕолорбут иһиттэрбит туу хаалларыахпыт диэн. Ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына бу доруобуйа харыстабыла сөптөөхтүк тохтоото. Тоҕо диэтэххэ бу сүүрбэһис биирис үйэҕэ уонна бу кэнники дьаамырыта кэлэн уонна оттон биһиги первичное звеноларбытыгар туох проблема баарыгар федеральнай былааһы тэһитимнээн нэһилиэктэргэ, улуустарга ити балыыһа фельдшерскай, акушерскай, врачебная амбулатория боппуруостан наһаа тохтоото. Алексей Михайлович бу сырды биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт уонна бу Ньурба улууһун дьоно сэргэтэ делегациянан кэлэҥҥит үтүө дьон аатын ааттата өссө даҕаны үйэтитэ улуускутун ааттата сылдьаргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар бу биһиги Степан Васильев, Варвара Петрова оҥорбут үтүө үлэлэрин аҕыйах мүнүүтэ иһигэр киһи кыайан кэпсээн тиэрпэт. Ол иһин бүгүн киэһэ Саха телевидениетыгар эһиги олох үөһүгэр биэриини сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хэттэ час 15-ке бу Алексей Михайловиччин уонна атын даҕаны биллэр улуу чулуу дьону кытта биһиги бу кинилэр туһунан кэпсэтэн ахтана онон киэһэ хэттэ час 15-ке олох үөһүгэр биэриини көрөөрү. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардаттан сэргэхтик уһуктуҥ, чэппиэр күҥҥэ эһиэхэ кыайыыны-хотууну, ситиһиини, табыллыыны эрэ баҕарабыт. Бүгүҥҥү чэппиэр күҥҥэ ылсыбыт санааҕыт ыпсан, туппуккут тупсан, бүгүҥҥү күн үгүс элбэх кэрэ, чаҕылхай түгэннэрдээх буоллун. Уонна кыаллар табыллар буоллаҕына, биллэн турар, күн устата Саха национальнай көрдөрөр компания телевидениетин, радиотын, истиҥ сэргэҥ, бастыҥ сонуннары, иһитиннэриилэри биһигиттэн ылыныҥ, истиҥ диэн туран, билигин эһиэхэ асыырдаҥ сонуннары биэрэбит, көрөбүт, истэбит. Эфиргэ сонуннар студия Любовь Гоголева үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Үүнэр 2022 сыл республикаҕа Ийэ сылынан биллэрилиннэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев үгэскэ кубулуйбут Ил Түмэн депутаттарыгар уопсастыбаннаска туһаайан этиитин кэмигэр иһитиннэрдэ. Олох бары эйгэтин хабар Ил Дархан анал этиитэ быйыл хаһааҥҥытааҕар да дириҥ суолталаах итиэннэ хас биирдии киһи туруктаах олохтоох буоларыгар туһуланна. Ити иһин Саха сиригэр ситимнээх үлэ-хамнас ыытыллыахтааҕын, баар кыаҕы сөпкө туһанан сайдыы суолун тутуһуохтаахпытын Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Маныаха туох барыта ийэттэн, дьиэ кэргэнтэн быһаччы тутулуктаах, оҕо үүнэн-сайдан киһи буолан тахсарыгар тулалыыр эйгэ оруоллаах диэн тоһоҕолоото. Кэлэр үбүлүөйдээх сылга Саха сиригэр күн сирин көрбүт кырачааннарга ботуччу көмө баар буолуо диэбитин мустубут эрэ бары сэргии иһиттэ. Хас биирдии оҕоҕо 100 000 көмө быһыытынан бэриллиэ. Маны сэргэ ааспыт сайын буолбут баһаар содулун туоратыыга инникитин үлэ тэтимириэхтээҕин эттэ. Уонна үйэ ирдэбилинэн үөрэх, IT салаа, наука эмиэ тэҥҥэ сайдыахтаах диэн бэлиэтээтэ. Эт-хаан өттүнэн доруобай, духуобунай сайдыылаах киһи республика инники олоҕун түстүөхтээх диэн Ил Дархан быйылгы анал этиитигэр туһаайда. Ил Дархаммыт Дархан Айсен Сергеевич Николаев бүгүҥҥү ыҥырыытыгар эттэ, республикаҕа уопсайынан үөрэхтээһиҥҥэ ураты болҕомто ууруллуоҕа диэн. Ол курдук эһиилги үөрэх дьылыгар биһиги республикабытыгар 2 миллиардтан тахса суума кэлиэҕэ. Ол иһиттэн Үөһээ Бүлүү улууһугар 120 мөлүйүөнтэн тахса кэлиэҕэ. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх Бараха аатынан школа ремонугар барыаҕа уонна Мэхэндэ Сельсиев аатынан лицей-интернатка эмиэ ремонт барыахтаах. Бу аҥардастыы үөрэх эрэ тупсарыгар диэн буолбакка, үөрэх тутууттан эрэ буолбакка, үөрэх бэйэни сайыннарыыттан эмиэ тутулуктаах диэн Айсен Сергеевич тоһоҕолоото. Ол курдук учууталлар даҕаны, үөрэнээччилэр даҕаны бэйэни бэйэлэрэ сайыннарарга үлэлиэхтээхтэр диэн. Аан дойдутааҕы күн-дьыл туругун кэтээн көрөр тэрилтэ Арктикаҕа саҥа рекорду билиннэ. Ол курдук 2020 сыл бэс ыйын сүүрбэсиһигэр Үөһээ Дьааҥыга 38 кыраадыстаах итии күн бэлиэтэммит. Дьааҥы полярнай эргимтэттэн 115 километр тэйиччи сытар, тыйыс континентальнай климаттаах. Онтон 2020 сыл сайыныгар Сибииргэ хас да нэдиэлэ устата быһа холоон температура 10 кыраадыһынан нуорманы куоһарбыта бэлиэтэммит. Маны тэҥэ Антарктическай континеҥҥа 18,3 кыраадыс сылаастаах саҥа рекорд олохтоммут. Эһиил Туймаада хочотун маанылаах ыһыаҕын үбүлүөйдээх дьыла. Тэрээһин сүүрбэ бэһис төгүлүн буолуоҕа. Маны сэргэ кэлэр сылга Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ, онтон Уус Алдаҥҥа Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын тэрийиэхтэрэ. Россияға бар колледжтар инникилерин Москваға эдэр профессионаллар 2021 диэн норуоттар икки ардыларынааҕы кэнгириэскэ ырыттылар. Форумҥа орто анал үөрэх кыһаларын исписэлиистэрэ муһуннулар, Саха сириттэн 20 киһиттэн турар делегация кытынна. Кэнгириэскэ ырытыһар балаһааккалар үлэлээтилэр, орто анал үөрэхтэр кыһалҕаларын, сайдар саҕахтарын тула семинардары тэрийдилэр. Республикаттан тэрийбит бэрэстэбиитэллэр, тиийбит бэрэстэбиитэллэр сонун бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Бу туһунан маннык санаан истиэххэ. Бэйэбит оннуттан манна хас да проегы көрдөрөбүт. Бастатан туран бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин үлэлэрин көрдөрөбүт, проекттарын. Ону таһынан бу федеральный грант чэрчитинэн тэриллибит мастерскойдары көрдөрөбүт. Хайдах биһиэхэ орто анал үөрэх сайдарын туһунан. Уонна оттон биир сүрдээх улахан проект Суперкампус диэн бар. 2025 сылга Саха сиригэр Суперкампус диэн орто үөрэх кыһата тэриллиэхтээх. Бу бастакынан Россияҕа маннык улахан таһымнаах международный статустаах үөрэх кыһата тэриллиэхтээх. Сонуммут ити курдук ситиһиилэри баҕарабын көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит күннэтэ саҥа сонун үтүө сонун эһигини тулалыы сылдьарыгар баҕарабыт. Онтон бүгүн күнүс, бүгүн чэппиэр диэтибит, онон бүгүн күнүс биһиги эйгэ биэриигэ дьиэ кэргэн тематын тула кэпсэтии буолуоҕа. Ону күндү көрөөччү эн бүгүн күҥҥэ кинигэни төһө сөбүлээн ааҕаҕыный, ханнык кинигэлэри, ханнык суруйааччылары сэргиигиний? Ол туһунан бүгүн эйгэ биэриигэ бүгүҥҥү биэриигэ кинигэни ааҕар дьиэ кэргэттэр ыалдьыттыахтара. Онон бүгүн эйгэ биэриини эһиги 12 час 15 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Сөбүлүүр кинигэлэргитин эмиэ тон суруйаҥҥыт, бичиэҥҥит аһас эфиргэ кэпсэтиигэ кыттыһаллараарык. Хас биирдии бу олохтооххо дьиэ-уот боппуруоһа саамай тыҥаһаннаах суолталаах. Биирибит биһиги Инстаграмҥа сүрүн сирэйигэр бу сурутааччыларбытыгар ыйытынньык оҥордубут, эһиги тугу ордороҕутуй кыбартыыраны дуу, эбэтэр тэлгэһэни дуу диэн. Манна оттон эһиги WhatsApp-ка миэхэ аҕатын үлэстэ тураарыҥ, эһиги ордук ханна оннугутун булаҕытый квартираҕа да эбэтэр чааһынай дьиэҕэ дуу диэн. Маныаха чааһынай дьиэни туттарга төһө үп нааданый диэн үгүс дьонутун интириэһиргир булуохтаах төһө өр туталларый, учаастага суох ыал чааһынай дьиэ туттарыгар хайдах дьаһанан учаастагын булунарый, онуоха судаарыстыбаннай чэпчэтиилээх программаларынан үлэлиир Шишкин дом тутуу хампаанньата эһиэхэнэн билигин ону кэпсиир, билиһиннэрэр, сырдатар, сүбэлиир, кэлэр сюжеттан көрүөххэ билсиэххэ. Күн-түүн сыана халбаҥныы турар. Чааһынай дьиэни кэлиҥҥи кэмҥэ үгүстэр туттар, атыылаһар буоллулар. Кырдьык даҕаны кыбартыыраны кытта тэҥнээтэххэ мас дьиэ сыаната икки төгүл чэпчэки. Биһиги Дьокуускай куорат олохтооҕор Семен Владимировка кэллибит. Кини бас билэр икки этээстээх киэҥ-куоҥ дьиэтигэр Саҥа дьылы көрсөргө бэлэм. Семен баҕа санаатын барытын учуоттаан кылгас кэм иһигэр дьиэтин олоххо киллэрбит Шишкин дом тутуу компанията буолар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Дьиэбин, гаражпын иккиннэрин туттардым. Сыанатынан диэтэххэ, дьиэбэр где-то былырыҥҥы сыананан 4 миллион буолбута бу. Бу акылаатыттан аҕалаан бу икки тэстээх тутуохтары дылы гаражым буоллар, сэттэ да аҕыстаах гараж мөлүйүөн курдук буолбута. Эмиэ металл күүскэ ыарыы илик этэ. Онтон бу биһиги бу кыралаан көһөн иһэбит. Онтон туох диэбит курдук хаҥа дьиэҕэ барыта хаҥа буолуохтаах диэбит курдук барыта сакааһынан мебелбит барыта оннук кириэхтээх. Быйыл саҥа дьылы дьэ хаҥа мебеллээх хаҥа туохтаах көрсүөхтээхпит диэн. Таһыгар харысхал бэлиэлээх икки массыына холкутук киирэр гаражтаах саҥа дьиэ толору хааччыллыылаах. Салгынныын ураты, сибиэһэй, киһи өйүн-санаатын сааһылыырга, сынньатарга анаан киэҥ-куоҥ, сырдык, сылаас. Шишкин дом это биһиги өбүгэбит аатынан ааттаммыт компания болар. Оннуттан биһиги именно миссиябит диэбит курдук бу компания миссията нууччалыы эттэххэ туох диэн вечное наследие коренится в наших зданиях. То есть это биһиги качествотыгар кыһанабыт диэҕэ уонна бу качественно диэбит бу ДВИ-га туттарбыт дьоммут кинилэр үһүс поколениелар тиэхтээх диэтэ. Ол эбэтэр кинилэр сиэннэрэ бу дьиэҕэ кэлэннэр эһээлээх эбэлэрин дьиэтигэр кэлэннэр олоруохтаахтар. Шишкин дом тутуу компанията тупсаҕай көстүүлээх аныгы моһуоннаах мас-таас дьиэлэри тутар. Килиэннэригэр учаастак көрдөөһүнүттэн ипотекаҕа докумуон биэрииттэн саҕалаан, гаражтаах, толору хааччыллыылаах гаастаах, ититиилээх, уоттаах, благоустроеннай дьиэҕэ киириэхтэригэр диэри арыаллыыллар. Итиэннэ хаачыстыбаны мэктиэлииллэр. Хаһаайыттар саҥа дьиэҕэ киирбиттэрин кэннэ көрөллөр-истэллэр. Дьиэ тутуутугар эдэр ыал Дальневосточнай биир быраһыаннаах льготнай ипотеканан туттуон баҕарар былаана кини эрдэ хаалыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, учаастага баар былаана учаастакка аан бастаан градостроительнай план ылыан наада. Ол учаастак регламенынан 15 рабочай күнүнэн оҥоһуллар. Биһи дьиэ проегын босхо оҥоробут. Бу дьиэ проегын оҥоробут, ону клиент иккитэ-үстэ уларытар. Уонна олох саамай үчүгэй проегын, бу окончательнай проегым диэн баран бааҥҥа ыытабыт. Эдэр ыал бүгүн кэлэн баран хасын тутуу хааланар дьаһаныр была сыыһа. Ол иһин барыларга этиэхпин баҕарабын, бүгүн декабка кэлин, эһиилгигэ дьиэ тутуутун былааннанар буоллаххытына, оччо кыстыккытыгар сентябрь ыйга сылаас дьиэҕэ итии чай иһэ олоруоххутун сөп. Бу курдук аҕыс да тоҕустаах дьиэ быһа холоон 6 мөлүйүөн билигин чахчы бу киин куоракка квартира биир хосах квартира 5 мөлүйүөнтэн хаҕаланар ортотунан диэххэ 5-6 мөлүйүөҥҥэ даҕаны ылыахха сөп. Ото бу курдук холобура аныгылыы тутулаах икки этээстээх бэйэн дьиэн хас биирдии киһиэхэ хостоох мэһаныхпар олус диэн табыгастаах уонна үчүгэй. Шишкин дом тутуу компанията Уһук Илиҥҥи ипотеканнан уонна да атын судаарыстыбаннай бырагыраамаларынан эмиэ үлэлиир. Билигин эһиилги сылга чааһынай дьиэ тутарга сайаапка ылаллар. Онон уһата-кэҥэтэ сылдьыбакка, баҕа санааҕытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ. Джулс Иванов, Андрей Сивцев, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа сылы сып-сылаас, ып-ыраас дьиэҕэ көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Онтон дьэ бу өрөбүллэргэ саҥа дьыллааҕы бэлэҕи ылаары дьон-сэргэ сүпсүлгэҥҥэ сылдьар буолара буолуо. Онуоха дьэ хас биирдии киһиэхэ үйэ саас тухары бэлэх буолан хаалар эһиги көмүс киэргэли ылыаххытын сөп. Золотник ювелирнай хампаанньа атыылаһааччыларга олус диэн бэртээхэй аахсыйалары, бэлэхтэри бэлэмнээтэ. Ону кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу чугас дьоҥгутугар бэлэх туһунан толкуйданаҕыт туо, уже таллыгыт то подароктын? А тоже примерно тогда, ага, көрдүү сидебут уже. А то билигин уже новогодний ажиотаж хаалынан эрэр дии Онтон дорогасы туох этэй? Потом кырдан буллаачы кырдах саҥа жылга подарок дьыхын. Ага, ыллын да подарок. Ол пока ылла иликпи. Ну, плаҥҥа бар. Плаҥҥа бар, ылыхпын да бэт. Саҥа дьыл буолара номнуо икки нэдиэлэ хаалла. Саха сирин олохтоохторо чугас дьонноругар, тапталлаахтарыгар, доҕотторугар тугу бэлэх биэрэллэрин билэр буолуохтаахтар. Өскөтүн бу саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр бэлэх көрдүүр буоллаххытына, Золотник ювелирнай компания саҥа дьыллааҕы чэпчэтии биллэрэр. Ахсынньы ый аптаах күннэри үүнэн киһи аймах сүргэтэ көтөҕүллэр кэмэ. Дьон-сэргэ дууһатын долгутар, кэрэ аҥар кэрэхсиир бэлэҕинэн көмүс оҥоһуктар буолаллар. Золотник ювелирнай салон киэргэллэрэ эн саҥа дьыллааҕы аптаах түгэннэргин киэргэтиэхтэрэ. Дорогие жители и гости города Якутска, мы подготовили вам новогодний подарок. Дарим вам 21 тысячу бонусных баллов. Ждем в наших салонах. Золотник ювелирнай салон киэргэллэрин буор босхо ылыахха сөп. Хайдах барыстаахтык көмүс оҥоһук атылыһыахха сөбүй? Маныаха эһиэхэ сүбэ биэрэбин. Хас биирдии дьиэҕэ кэтиллибэт көмүс баар буолуохтаах. Застежка алдьаммыт, дизайнер кэрбит, эбэтэр паарата суох ытарха. Мин дьиэбэр маннык мал-сал элбэх. Маныаха Инстаграм ситимигэр Золотник ЕКТ эргэ көмүһү саҥа киэргэлгэ уларыт диэн рекламатын көрөөт, бэйэм эмиэ көмүспүн туттарарга сананным. Сыанатын билээт даҕаны кырдьык бу маннык олус барыстаах эбит дии санаатым. Мин буллаҕына хаҥа дьылга буллаҕына хылаайы көмүс атылаһабын дьоммор бардыгар. Онно улааны бу золотника кэлбиппэр скидка буола турар эбит, онно өссө бонусная карта бердилер. Ол иһин буллааны чэпчэки буолан таҕыста, ол иһин бу барыларыгар буллааны көмүс атыластым. Дьокуускай куорат Ленин проспегын 11-игэр турар Золотник ювелирнай салон Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр улахан көмүс атыылыыр эргиэн кииннэриттэн биирдэстэринэн буолар. Салоҥҥа саҥа дьыллааҕы ювелирнай киэргэллэр коллекцията атыыга таҕыста. Золотник ювелирнай салонугар киэргэл эгэлгэтэ 170 тыһыынчаттан тахса көмүс оҥоһук киһи хараҕын үөрдэр. 200-тэн тахса көмүһү оҥорон таһаарар улахан уонна дьоҕус компаниялар киэргэллэрин, ону тэҥэ саха маастардарын үлэлэрин атыылаһыахха сөп. Хамнас кэлэрин күүтэр, доҕотторгуттан иэс ылар наадата суох. Салоҥҥа бары киэргэлгэ рассрочка өҥөтүнэн туһаныы көрүллэр. Маны тэҥэ, эргэ көмүстэргин саҥа киэргэлгэ дастаһан саҥа дьыл саҕана бэйэҕэр эбэтэр чугас дьоҥҥор истиҥ бэлэх оҥоруоххун сөп. Саҥа дьыллааҕы остуоруйа «Золотник» ювелирнай хампаанньа көмүстэриттэн саҕаланар. Аптаах түгэни мүлчү тутума. Өрөбүл күннэргитин туһалаахтык атаарыҥ, чугас киһигитигэр саҥа дьыллааҕы бэлэххитин эрдэттэн атыылаһа ыла сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги остуолбутугар кэлэн олордубут, студиябытыгар уочараттаах ыалдьыттарбыт киирэн кэллилэр. Быйыл республикабытыгар улуу чулуу дьоммут бэлиэ ыһыллара. Ол иһигэр саха хоровой искусствотын төрүттээччи, саха норуотун ырыаларын маҥнайгы хомуурунньугун нуотаҕа түһэрбит үтүөлээх киһибит Адам Васильевич Скрябин төрөөбүтэ 125 сыла буолар. Ол чэрчитинэн быйыл бүлүөйдээх сылганаллаах тэрээһиннэр бу Хаҥаласка республика үрдүнэн ыытылынылар. Бүгүн ол туһунан кэпсии-ипсии, онуннаах студиябытыгар ыалдьыттар киирэн кэллилэр. Хаҥалас улууһун аҕа баһылыга Олег Валерьевич Иринеев уонна Нөмүгү нэһилиэгин баһылыга Наум Васильевич Устинов ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө сарданан Олег Валерьевичтан саҕалыахха. Дьэ бу Адам Васильевич Скрябин төрөөбүтэ 125 сыла диэтибит. Ону хотон бу эрдэтинэ улууска даҕаны, республика даҕаны кэккэ тэрээһиннэр ыытылла тураллар диэтибит. Ол онтон хаҕалыахха. Түһэ сырданнан күөх экраны көрөөччүлэр, кырдьык даҕаны быйыл биһи бу улуу киһибит Адам Васильевич Скрябин 125 сыллаах сылын биллэрэммит бэйэбит улууспутугар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллан кэллилэр. Онуттан түмүктэн бүгүн биһи Платон Алексеевич Ойунскай Саха театрыгар түмүктүүр киэһэтин ыытан эрэбит. Онуттан сыл устата араас быыстапкалар, бу Адам Васильевич Скрябин олоҕун сырдатар киэһэлэр буолан аастылар. Ону бартын түмэммит бүгүн биһи бу Саха театрыгар Орхидея арт-клуб түмсүүтэ оҥорбут араас оҥоһуктара, ону тэҥэ бу Адам Васильевичка анаммыт уруһуйдара быыстапката буолуохтаах. Адам Васильевич кинигэтин олоҕун туһунан быыстапкалар уонна мультимедийнай быыстапка буолуо диэн. Ону тэҥэ буоллааттан бу Нөмүгү нэһилиэгин народный театрын самодеятельноһын түмсүүтэ бу Адам Васильевич Скрябин олоҕун сырдатар дьүһүйүүнү көрүөхпүт диэн. Уонна Зверев аатынан түмсүү эмиэ бу манна Адам Васильевичка анаммыт эмиэ дьүһүйүүтүн көрүөхпүт. Ону тэҥэ араас сонун тэрээһиннэр буолуохтара диэн. Ону туһанан туран этиэхпин баҕарабын бу Хаҥалас улууһун олохтоохторун ыалдьыттары кэлэн кыттыыны ылын, сынньанан барын диэн. Оннук. Хаҥалас улууһа бу Эллэйтэн, Тыгынтан, Софрон Сарановтан, бырааттыы Ксенофонтартан саҕалаан улуу үтүө дьоннордооҕунан биллэр. Бу оттон кинилэр ааттарын үйэтитиигэ туох ханнык үлэлэри ыытаҕытый диэн ыйытыыга баҕараллар. Биһиэниттэн бу Хаҥалас улууһугар 2014 сылтан Олоҥхо ыһыаҕа саҕалан буолбута. Ол онтон саҕалаан Сыллата бу биһи улууска араас сыллар бэлиэтэнэллэр. Ол курдук 14 сыллаах биһи Гаврил Васильевич Ксенофонтов музейын арыйан турабыт. 2016 сыллаахха Тыгын сылын биллэрбиппит. Ол Тыгын сылыгар эмиэ араас хабааннаах тэрээһиннэр буоланнар манна Иннокентий Аржаков бастакы ити киинэни устуутугун именно хардыылара онтон саҕаламмыттара. Онтон бұл 2018 сылга биһи Софрон Сыранов 300 сыллаах юбилейин бэлиэтээппит, онно эмиэ араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыбыттара, кинигэ тахсыбыта кини туһунан. Билин было биһи республика 100 сылын көрсө юбилейдаах сылга кэлэр сылга Гаврил Васильевич Ксенофонтов бастакы хомуурунньугун таһаарыыга эмиэ улуус бюджетыттан хаччы көрөммүт кэлэр сылга таһаарыахпыт диэн былааннааларбыт уонна биллэр-көстөр Илья Максимович Шадрин буоллун, Алексей Широких буоллун, Софрон Саранов курдук дьоннорбутугар эмиэ памятник туруорарга эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Наум Васильевичка киириэххэ, дьэ бу Нөмүгү нэһилиэгин олохтоохторо Адам Скрябин бу төрөөбүт нэһилиэгэр бу аатын, суолун үйэтитэр сыаллаах нэһилиэккэ туох үлэ-хамнас барарый, туох тэрээһиннэр ыытыллалларый? Оттон бу биһиги Адам Васильевич Скрябин биир дойдулаахтара буоларбыт быһыытынан биһи чулуу убайбыт эмиэ манна Хаха сиригэр аата ааттанарыгар биир дойдулаахтар эмиэ үлэ бөҕөтүн тэрийэн ыыттыбыт. Ол курдук бу ааһан эрэр 2021 сыл Адам Нөмүгү нэһилиэгэр Адам Васильевичка анаммыта, уонна музыкаҕа. Ол чэрчитинэн оттон туох баар общественнай түмсүүлэрбит иһинэн бу нэһилиэк иһинэн комиссия тэриллэн араас хабааннаах тэрээһиннэри былааннааммыт тэрийэн ыыттыбыт. Төһө да бу пандемия мэһэйдээтэр биһиги иһин биир көрдөрүүгэ үлэлэри оҥордубут. Ол курдук оттон ити эппитим курдук общественнай организацияларбыт биһиэннэрэ талба талааннаах дьоннор илиилэригэр бу оҥоһуктар оҥороннор ити пану оҥороннор кылынан пану оҥороннор да кыбытыгынан тигэннэр ону таһынан бу 19 саҕанааҥы саха интеллигенциятын таҥаһын бу Адам Скрябин саҕана кэтэһэрдибит таҥаһы түмсүүнэн тигэннэр тэрээһин бөҕөтө барда. Оннуттан ити этэн ааспыттарын курдук айар кут диэн биһиэхэ эмиэ түмсүү баар. Кини бу Сопрон Сараныкка даҕаны онно бу ырыыга Адам Скрябиҥҥэ эмиэ улахан свитоктарга уруһуйдары оҥорон бэлэмнээтилэр. Ону бүгүн бу выставкаҕа көрүөхпүт. Ону таһынан оттон бу Эркээни керамиката диэн бу Эллээдэ экспедиция Прокопий Романович халататынан бу Нөмүгү иһигэр 10 ахсыс үйэтээҥи иһиттэр көстөннөр бу Адам Скрябиҥҥэ анааммыт биһиги той тон оҥоһоллор күөс иһиттэри тон эмиэ иккис тыыннааммыт бүгүн эмиэ дьон көрөрүгэр көрдөрү. Бу экраҥҥа биһиги төрүччүнү көрө турабыт, бу маны үчүгэйдик саас-сааһынан эттэххинэ баһардахына хайдах буолуой? Бу кулура кини кэнниттэн ким кэлэрэ? Кини төрүччүтэ, аймахтара. Билигин оттон ити ким Адам Скрябин өттүнэн этаатта. Адам Скрябин өттүнэн оттон билигин мен билэрбинэн Петровтар диэн кэргэттэрэ бааллар. Панкратий Дмитриевич, Юрий Дмитриевич, Светлана Дмитриевна диэн сиэннэрэ бааллар. Бу түгэннэн туһанаммын оттон махтаныам этэ Панкратий Дмитриевичка бу сиэнигэр. Кини баар буолан оттон бу чинчийиини ыытан урукку кэмҥэ репрессияламмыт киһи били чахчылара кистэнинэн аха норуотугар оттон ааттамакка диуттара. Ону бу сиэнэ Панкратий Дмитриевич оттон архивтара хаһан чахчылары булан дьон билиитигэр оттон күүскэ үлэлэстэ диэхпин этим. Хөп. Уна Олег Валерьевич эте түбүккэ ыйтыга барылар бу күн бөҕө Айсен Николаев Илдархаммыт туһайытын эмиэ истибит буолуохтааххыт. Бу онно эһиги туоханаалааххытый? Так, бэһэтин бин эмиэ бу Ил Дархан туһаайытын болҕойон олоронтон биһи бары истибиппит. Оннуттан кырдьык септээх туһаайылар диэн мин сыаналыыбын. Ол курдук оттон келер сылга тыа хаһайсыбытыгар буоллун, промышленностька буоллун, тутуу эйгэтигэр буоллун. Ону тэҥэ бу быйыл ыарахан сылааһанар биһи Хаҥалас улууһа биэһэнтэн тахса баһаар биһиэхэ регистрацияламмыта. Ону келер сылга оттон үбүлээһин улаатан ити хайысхаҕа оттон үлэбит өссө күүһүрэн мин санаабар келер сылы биһи бэлэмнээх көрсүөхпүт диэн. Оннуттан Сахабыт сирэ да өссө да сайды чэчирии туруо бу туһаайын онтон үлэ хамнас биһи улуус кэмиэ барарга биһи бу бу күннэргэ эмиэ үлэни ыыта сылдьабыт. Онон буолла оннуттан онотон туран келер сылга Ил Дархаммыт ийэ сылы биллэрдэ. Онуттан мин эмиэ сүрдээҕин биһирээтим мунна өйүүбүн диэн. Оны келер сылга бу биһи ийэлэрбит ааттар өссө күүскэ ааттанан ийэлэрбит били статустар улаатарыгар оннуттан биһи Хаҥалас улууһа эмиэ үлэни ыытарга бэлэммит диэн этим. Наһаа үчүгэй. Сөбүлэһэбит. Сөп, чэгэлдьиттарбытыгар махтанабыт. Кырдьык даҕаны бу курдук Сахабыт сирин улуу, чулуу дьонун аатын суолун ааттата, үйэтитэ туруохха. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги эһиэхэ сюжет биэриэхпит. Ол курдук үөрүүлээх, көтүүлээх, кыралыын улаханныын күүтэр кэтэһэр саҥа дьыллааҕы күннэрбит бу кэлэн тураллар. Дьокуускай куораппыт тэрилтэлэрин, оскуолаларын тэлгэһэтин бу ааһан иһэн көрдөххө киэркэйэр, тупсар, харыйалар уоттара хандаарар. Маныаха маны кытары Журавлик оҕо уһуйаана хас сылын ахсын аайы тэлгэһэтин хаар муус оҥоһуктарынан кыракый туруйачааннарыгар анаан киэргэтэллэр. Ол туһунан биһиги корреспондеммыт диэн билистэ көрдөһүттэ, ону билигин эһиэхэ биэрэбит. Саҥа дьыл, саҥа дьол. Хас сыл аайы тохсунньу тостор тымныытын кытта Саҥа дьылбытын көрсөбүт. Ол эрээри сылын аайы Саҥа дьыл ураты үөрүүлэри тосхойор. ордук оҕо аймах күүтэр бырааһынньыга. Дьокуускайдааҕы 14 нүөмэрдээх Журавлик оҕо уһуйаанын тиэргэнигэр киирэн мэктиэтигэр соһуйан тохтуу түстүм. Дьэ доҕоор, манна эбит дьиҥнээх остуоруйа алыптаах дойдута. Күн-дьыл эргииринэн сыл аайы биһиэхэ дьикти, бэлиэ символ быһыытынан ыалдьыттыы, сатыылаан ааһар кыылларбыт зодиак бэлиэлэрэ, символлара кэккэлэспиттэрэ тоҕо баҕас кэрэтэй. Бу саха дьоно сүгүрүйэр айылҕабыт уларыйыытын кэтиир дьыл оҕуһа 2021 сыл бэлиэтэ саха баар-суох күүстээх көлөтө оҕус барахсан баараҕай муостарынан дьоһуннук туттан турар. Сылын туттараары кыһыл эбириэн баабыр кыылы тигри кэтэһэр. 2022 сыл баабыр сыла. Онон темата «Семейство кошачих» диэн буолла. Манна хаар оҥоһуктары баабыр, какай, леопард кыыллары уонна тымныы чысхааны, сиэнэ хаарчаананы, буоларын курдук тымныы оҕуһун төрөппүттэрбит оҥордулар. Муус, хаар оҥоһуктары уһуйаан иитиллээччилэрин төрөппүттэрэ илиилэрин сылааһын, истиҥ иэйиилэрин иҥэрэн оҕолорго бэлэх ууннулар. Уһуйааҥҥа төрөппүттэр бу маннык күүскэ, көхтөөхтүк, биһигини кытта бииргэ үлэлииллэриттэн биһи олус үөрэбит. Уһуйааммытыгар төрөппүттэр комитеттарын председателинэн Куприянов Василий Егорович үлэлиир, кини салалтатынан сылын ахсын хаар оҥоһуктар оҥоһуллаллар. Түгэнинэн туһанан уһуйааммыт төрөппүттэригэр итии истин махталбытын тиэрдэбит. Баҕарыым этэ маннык төрөппүттэр туора турбакка оҕо саадын уһуйааныгар көмөлөһөн күүс-көмө буолан хаар оҥоһук оҕолорго маннык праздничный тугу аҕалар ощущениены аҕалар атмосфераны оҥорон бу детсад иһин киэргэтэн таһырдьа хаар оҥоругу муус оҥоһукка көмөлөһө туруохтара диэн эрэнэбин. Журавлик уһуйаанын иитиллээччилэрэ кыракый туруйачааннар. Сарсыҥҥы кэскилгит киэҥ үрдүк дабайыылаах буоллун. Иккис ийэ буолан сүүрэн-көтөн кыһалла сылдьар уһуйаан иитээччилэригэр баҕарабын өссө үрдүк ситиһиилэри, илиилэригэр талба талааннаах төрөппүттэригэр баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиини, айыыһыккыт аргыстастын, иэйэхсиккит эҥэрдэстин, этэҥҥэ буолуҥ, кэлэн иһэр Саҥа дьылы үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, күн сардаҥатыгар сууланан үөрү-көтү туох хайыҥ айыһыттарбыт ырыаллаан саҥа үүммүт чэппиэр күҥҥэ этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьыаххайыҥ. Дьиэҕэ төрүүтүн сылаас буоллун, минньигэс астаах буоллун, онно биллэн турар дьиэтээҕи дьоҥҥут, чугас аймах билэ дьоҥҥут чөл туруктаах, куруутун күлэ-үөрэ уонна үтүө хонуннаах ырытынна. Билигин салгыы эһиэхэ саҥа үүммүт чааска күн-дьыл туругун ааҕан тиэрдэбит болҕойон истэргитигэр. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 42 күнүһүн 36, илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 46 күнүһүн 38, соҕур улуустарга бүгүн сарсыарда 38 сүүрбэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 41 күнүһүн 34, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 44 күнүһүн 39, Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 4 күнүһүн 38, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 41 күнүһүн 35, Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 42 күнүһүн 38, оттон хотугу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 41 күнүһүн 37 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы, алгын баттааҕына 705 миллиметргэ тэҥ. Тыалбыт хотугуларга диэкиттэн хайысхалаах сөкүндэҕэ 1-5 метр түргэннээхтик үрэр. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 35-37 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн сабаҕалаан көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Саамай кэтэһиилээх, сырдык бырааһынньык буолара аҕыйах күн хаалла, олох 2 нэдиэлэ хаалла дии, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу өрөбүл күннэргэ эппиппит курдук бэлэхтэргитин уонна саҥа дьыллааҕы остуолгутун, аһылыккытын, уопсайынан таҥаскытын, сапкытын барытын бэлэмнэнэ сылдьыҥ. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэҕэ анаан сарсыардааҥҥы сонуннары биэрэбит, ону болҕойон көрүҥ, истиҥ, ол кэнниттэн биһиги кытта салгыы бииргэ буолаарыҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Гоголева. Ахсыс норуоттар иккиардыларынааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар 2024 сыллаахха Саха сиригэр ыытыллыахтарын сөп. Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ анал айтиитигэр күрэхтэһиини ыытарга республика сайаапка түһэрбитин иһитиннэрдэ. Салайааччы бу күннэргэ биһиги сайаапкабытын ылыннахтарына, кэлэр оонньуулары төрүттэммит сирдэригэр үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эттэ. Санатан эттэххэ, 2022 сыллаахха буолар Азия оҕолоро оонньуулар Владивостокка ыытыллыахтара. Бу улахан спорт күрэхтэһиитин Россия Олимпийскай уонна норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпийскай комитеттэр ЮНЕСКО көҕүлүүллэр. Саха сирин орто анал үөрэҕин кыһаларыгар World Skills күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ ыытыллар турар. Чемпионат эдэр профессионаллар диэн ааттанан, балтараа тыһыынча устудьуону, үөрэнээччилэри уонна идэлээх дьону түмэ тарта. Бу сырыыга 138 идэҕэ бастыҥы быһаараллар. Мантан алта хайысха ХИФУ инфраструктурнай технологияларга колледжыгар ыытыллар. Күрэхтэһии көрүҥнэрэ барыта сыыппара эйгэтигэр сыһыаннаахтар, холобур кыттааччылар компьютернай программаны тобулаллар, оонньуулары ырытан көрөллөр. Эдэр профессионаллар республикатааҕы чемпионакка улуустан талыллан кэлэллэр. Күрэхтэһии ахсынньы 24 күнүгэр диэриэн буолар. WorldSkillsка кыттаннар ынырык опыт ылаллар, үрдээҕин профессиональный өттүгэр. Ону обычный дык үөрэнэһиддер студеннардааҕар, холобура WorldSkillsка кыттар оҕолор билимнэниилэрэ дириҥ буолар, ол иһин буллаана кинилэр сатыыр хатабыллара уонна билиилэрэ лаппа киэҥ буолар. Ол иһин холобура обычно бу WorldSkillsка кыттыбыт оҕо кэлин эмиэ халгыатын компетенцияны кыттан киирэн барар. Быйыл Бүлүү улууһун үгүс нэһилиэгэр культура кииннэригэр капитальнай өрөмүөнү ыыттылар. Итиэннэ саҥа оборудованиенан хааччыйдылар. Тупсарыы үлэтин үбүлээһинэ Алроса хампаанньаттан киирэр үптэн нэһилиэктэргэ тыырылынна. Холобура быйыл Николай Константинов аатын сүгэр Күндэ сынньалаҥ киин тас өттүн оҥордулар. Итиэннэ саҥа аппаратура кэллэ. Эһиил өрөмүөнү салҕыы ыытары былаанныыллар. Кыдаңдатааҕы Күндэ сынньалаҥ киинэ 2005 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Ол киириэҕиттэн маннык улахан капитальнай ремоннар ыытылла иликтэр. Сыл аайы улуус дьаһалтата Алроса дивиденыттан үбү тыыран, нэһилиэк кыһалҕалаах боппуруостарын сөпкө талан быһаарара олус хайҕабыллаах суол. Ол курдук быйыл биһиги нэһилиэкпит кулууппут тас көстүүтэ уларыйда уонна материальнай техническай базабыт хаҥаата. Саҥа аппаратура кэллэ, уонна LED экран кэлэрин кэтэһэбит. Биһиэхэ культура үлэһиттэригэр маннык көмө үлэбитигэр төһүү күүс көмө буолар. Саҥа сылга иэһэ суох үктэниэххэ. Саха Транснефтегаз акционернай уопсастыба нэһилиэнньэҕэ анаан саҥа дьыллааҕы үгэс буолбут акциятын ыытар. Онон ахсынньы 15 күнүттэн 31 күнүгэр диэри күөх төлөнү туһаныы өҥөлөрүгэр пенята суох төлөбүр ааҕыллыа. Маныаха иэскэ ааҕыллыбыт төлөбүр барыта сабыллыахтаах, эбэтэр төлүүр киһи аатыгар суут быһаарыыта тахсыбатах буолуохтаах. Киин куоракка касса киэһэ 6 чааска диэри үлэлиир, итиэннэ оройуоннарга төлөбүрү гаас участоктарыгар ылаллар. Сонуммут ити курдук, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Сонуннары көрөн истэн астыбыт, билигин салгыы эһиэхэ биир үтүө сонуннаахпыт, ону эһиэхэ анатабыт. Ол курдук оттон билигин хас биирдии дьиэ кэргэн, дьиэтэ, уота, тиэргэнэ, биллэн турар, наһаа үчүгэйдик киэргэнэн, симэнэн турар. Онуттан эһиги көрөөччүлэрбит түннүккүтүн дьэ олус киэргэн астыктык киэргэппит буоллаххытына хаартыскаларгытын ыытаарыҥ диэбиппит. Бу өрөбүл күн ахсынньы 19 күнүгэр биэс бастыҥ үлэни талан, хаамай элбэх куолаһы ылбыт көрөөччү кини утро НВК-ттан биһиги биэриибититтэн наһаа үчүгэй бэлэхтэри тутуоҕа. Онуттан өссө да бириэмэ баар. Онон кытаатыҥ, оҕолоргутунан, сиэннэргитинэн дьарыктанаҥҥыт бу курдук дьиэҕитин, чуолаан түннүккүтүн, киэргэтиҥ, симэҥ уонна биһиэхэ бу манна оттон хурияларынан көрдөххө, ханна ыытабытый диэбиттэр бу НВК Саха киэриҥҥит директ диэн бар, директ ол эбэтэр суруктарга киирэҥҥит, манна анаан биһиэхэ сурукка ол хаарыскаҕытын сыһыараҥҥыт ыыттахатына, бу биһиги администраторбыт көрүөҕэ уонна биһиэхэ бу бэлиэтиэҕэ уонна оттон таһаарыаҕа куоластааһыҥҥа. Ааккытын, суолгутун WhatsApp илдьиккэ буолбатах, Instagram сирэйгэһи ыытаргытын олох умнумаҥ диибит. Бүгүн эйгэ биэриигэ дьиэ кэргэн күнэ ааҕар дьиэ кэргэн бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон дьэ баай ис хоһоонноох олус интэриэһинэй биэриини 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини бүгүн көрөөрүҥ. Оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы һэрээккэлиэххэйиҥ, эти хааны арый уһугуннарыаххайыҥ диэн туран эһиэхэ сарсыардаҥҥы һэрээккэни хатылыыбыт. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, бүгүҥҥү зарядкабытын саҕалыаххайын. Аан бастаан упражнениебыт көхсү киһи сиһин сиһигэр туһалаах упражнение. Бу эмиэ мас, либо дьиэтигэр палка мас кылгас баабыллаана, онон туһаныаххытын сөп. Бу көхсүтүгэр илдьэбит, илиибитин тас өттүттэн тутабыт маннык. Уонна атахпыт бииргэ, сиспит көнө. Уонна бу маннык илдьэн бу көхсүбүтүн ититэбит. Аны сискитин көнөтүк туттуохтааххыт, утары көрөҕүт. Бу оҥорор бириэмэҕитигэр тыҥҥытын хаайбаккыт, уонна төбөҕүт куруук инники туора-маара көрбөккүт, сискит көнө буолуохтаах. Иккис упражнениебыт эмиэ маспытын биир илиибитин маннык тутабыт. Иккис бу кэннибитигэр дьаман иккис илиибитин маспытын бу курдук тутабыт. Бу эмиэ сискэ, илиигэ хондуруос сиин ыарыытыгар сүрдээх туһалаах упражнение. Ол курдук бу аллара илиибитин анньар бириэмэтигэр үөһэ тардабыт, төһө кыалларынан илиибитин араарбаппыт. Онтон хаҥас илиибитин аллара үтүөрбүт уҥа илиибитин аллара баттыыбыт. Сиспит эмиэ көнө буолуохтаах. Ол курдук биир, икки, үс, түөрт. Аны илиибитин уларытабыт. Хаҥас илиибитин гэр уонна уҥа илиибити биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Үһүс упражнениебыт бу маспытын утары тутабыт. Ол бириэмэ маннык ойоҕос диэки бу кэнитиэр күүс кэнитиэр илдьиэхтээхпит. Илдьэ до конца бүтэһигэр диэри. Биир, икки, үс, түөрт. Төбөбүтүн эмиэ хамсатабыт. Тааспын икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Хасардаҥы зарядкабыт түбүктэнэр. Бүгүн күнгүт таһаарыылаах буоллун, ыалдьыман доробой буолун. Күҥҥүт таһаарылаах буоллун, оттон бүгүн биһиги эйгэ биэриигэ ааҕар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыр эбит буоллаҕына, билигин биһиги аны ааҕар ыччаты көрүөхпүт. Ол курдук ааҕар кинигэм диэн рубрикаҕа талааннаах ыччаттар ыалдьыттыыллар. Бүгүн биһиги эдэр ырыаһыт, аранжировщик Айастаан таптыыр кинигэлэрин сүбэлиэҕэ, кэпсиэҕэ, көрүөххэ. Үтүө мен сөбүлээн аахпыт кинигэлэрим буолаллар Гарри Поттер узник Азкабана, тоҕо диэтэр кинигэ кинигэҕэ ааҕар уонна киинэтин көрөр олох атыттар. Кинигэҕэ кинигэҕэ киирээлаан өйдүгүн барытын туххайдабыл онто кинигэҕэ оннук Онтон иккис кинигэм булаана Күннэй Кардашевский олоҕун туһунан кинигэ. Онно эмиэ үчүгэй куруллубут. Хайдах кини олорбута, кырыһадьан хайдаллаабыта, ол олоҕун туһунан интэриэһинэй. Онтон үһүс кинигэм болар булаана кэскилэхэ бар тохтар случайдар абаһалаах кэссээннэр ол ынырык интэриэһинэй. Тоҕо диэтэрхэ маннык тохтаах кинигэлэри ынырыгын хөбүлүүбүн. Ынырык случайдаах кинигэлэри. Ол иһин кинигени ааҕыҥ, хөбүлээҥ, уонна истибиккитин барҕа махтал. Кинигени ааҕыҥ, билиигитин хаҥатыҥ, кинигени ааҕар хаһан даҕаны хойут буолбатах диэн этэллэр, онон эдэрдиин эмэнниин кинигени күннэтэ ааҕар буолуҥ диэн ыҥырыах этибит. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин биэрэбит, истиэҕиҥ, онон эһиги олоххутугар балаһыанньаҕытыгар хөп түбэһэр буоллаҕына, бу сүбэлэри бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр туһаныҥ диэн туран биэрэбит. Хой бэлиэлээхтэр биир санаалаахтаргын кытта көрсөргө тоҕоостоох күн төһөннөн элбэх киһини кытта билсэҕин көрсөҕүн да соччоннон бэйэҕэр туһалаах буолуоҕа. Атыыттан-тутууттан бу күн туттун. Оҕус бэлиэлээхтэр сүрүн дьыаланы күн бастакы аҥарыгар былааннаа. Түргэнник быһаарыыны эрэйэр түгэн тахсан ууга-уокка түһэриэн сөп. Игирэлэр кыраттан кыйыттар, кыыһырар майгыгын сигилигин көрүнүөххүн наада, дьону өһүргэтэн дьыалаҥ атахтаныан сөп. Араак бэлиэлээхтэр үлэҕин бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта былааннаа. Күнүҥ үчүгэйдик ааһыаҕа, тула өттүҥ бэрээдэк буоларыгар дьулус. Хахай бэлиэлээхтэр дьонуҥ эйиэхэ олус итэҕэйэллэр, ону түһэн биэримэ. Үөрэнэргэ итиэннэ дьиэҕэр тугу эрэ уларытарга бэртээхэй күн. Кыыс бэлиэлээхтэргэ чуумпу күн күүтэр, спордунан дьарыктан, доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур, саҥаттан, сонунтан куттаныма. Ыйааһын бэлиэлээхтэргэ түбүктээх күн үлэҕэр уларыйыы киириэҕэ, дьон эйигин ытыктыыр, итэҕэйэр эбит, таптал ухханыгар өйгүн-төйгүн сүтэримэ. Скорпион бэлиэлээхтэргэ бу күн элбэҕи былааннаама, итиэннэ толорорго уустук буолуоҕа диэн сүбэлииллэр. Элбэхтэ сынньанарыҥ ордук, инникигин үчүгэйдик толкуйдан. Охчут бэлиэлээхтэр уларыйыы-тэлэрийии бөҕө буолаары турар дьон сүбэтин иһит, атыыласпыт эрэ киһи диэн харчыгын ыскайдаама. Чубуку бэлиэлээхтэргэ бэйэҕэр туһалаах дьону кытта алтыс диэн сулустар сүбэлииллэр. Биир дьыаланы былааннааҥ, куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга үчүгэй кэм. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр элбэҕин оҥоруоххун баҕараҕын да кыаҕын тиийбэт. Уһун болдьохтоох былааны оҥосторго өссө да эрдэ критикэни истэ үөрэн. Балыктар саҥа дьону кытта билсэ-көрсө аһылла сатаама. Үп-харчы кэлэрэ күүтүллэр, онон иэскин кэмигэр төлүү сатаа. Иэскитин кускутун эрдэттэн төлөөҥ, бүгүҥҥү күҥҥү тэһиэхэ, сүрэххит этэринэн, санааҕыт сытарынан табыллан сатанан иһэригэр баҕарабыт. Онтон билигин сарсыардатын өскөтүн эһиги хойутаан турбут көрөөччү баар эбит буоллаҕына, тугу буһарбыт киһи, тугу астаабыт киһи диэн төбөҕүтүн сынньар буоллаххытына, дьэ билигин олус диэн бэртээхэй Францияттан кэлбит омлеты хайдах оҥоруохха сөбүн уонна Онтон да атын сарсыардааҥы минньигэс аһылыгы Амтан рубрикаҕа көрөбүт. Саҥа күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо аныгы үйэҕэ интернет ситиминэн араас ырысыап дэлэйэ сүрдээх. Онтон киһи сөбүлээн аһыыр аһа, сөбүлээн астыыр аһа ураты буолар. Онтон французскай рецепт диэн буоллаҕына, миигин өссө тардар. Тоҕо диэтэргит мин французскай тыл учуутала буолабын. Французскай кухня хаамай үчүгэйэ диэн үрдээх судургутук, боростуойдук сарсыардааҥҥы аһылыгы бэлэмниэххэ сөп. Например, багет диэн бар. Багет хлебы ылабыт, уонна ортотунан кырбыыбыт, ситэри кырбаабаккаабыт эрэ иһигэр сыр кутабыт, уонна гриль хобордооххо икки өттүнэн сырылатан ылабыт. Ылабыт. Бүттэ. Бор боростой. Онно оннук же түргэнник оҥоһуллар маннык салат бар. Французский салат. Ага. Манна кутабыт яблоко, репчатый лук, онно майонез. Бүттэ. Шашлыгы кытта, курсаны кытта, олох туотта аатта хайаан даҕаны амсайаарын. Оттон бүгүн биһиги французскай омлет диэн көрдөрүөхпүт. Дьэ, көннөрү Блин, омлеттан кини туох уратылаах эбитий? Миэхэ наада икки сымыт, үүт, сыыр, теркаламмыт уонна халбаһы. Онна зелень. Зелень. Так, сымыппытын Евдокия хайыаҕа мин ассистенныаҕым. Сымыппытын бииккэнэн үчүгэйдик мэһийэбит. Халбаһыбытын Туус кутабыт. Бытархай гына кырбыыбыт. Уонна үүт үс ложка кутабыт. Так. Маны сиэлэн эбиэхпит. Уонна билиини курдук хобордооххо ыһаарылаан ылабыт. Омлет состава бэлэм буолла. Оһохпутун холбоотубут уонна хордоохпутун сылытабыт. Манна буллаҕына сливочный арыы ордук минньигэс растительнай арыытааҕар. Ага, манык хайыыбыт, уймуубут. Так. Ага. Онно маннык. Кутабыт. Кэтэһэбит, үрдээх түргэнник буһар. Манна теркалаах сырбыт. Уонна халбаһы барсар. Онтон бэлэм буолбутун кэннэ укроп, зелень кутуохпут. Аҥар өттүгэр, кытытыгар сыр кутабыт. Онна халбаһы. Сөп. Мыктаниччи кутабыт. Онна өссө кыратык эме эбиэхпитин сөп. Скватис боларын курдук. Үчү баҕайдык тутуһар сыр. Сөп. Сөп. Онна, онна бу аңар кырыытыттан оннук ыламмыт саба быраҕабыт. Омлет бэлэм. Сарсыардааҥҥы аһылыккытын үөрэ-көтө, тотоойуттук, минньигэстик, түргэн баайдык оҥостоҥҥут, минньигэстик аһаан! Bon appétit! Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, сөбүлээбит, сэргээбит буолларгыт, бу аһылыгы асырдатын, астаан, дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп. Курутун даҕаны тотоойу, минньигэс, өлгөм остуоллаах буоларгытыгар баҕарабыт уонна биллэн турар үчүгэй хасыардааҥы настарыанньа сүргэҕит көтөҕүлүннүн. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар хаартыска ыыталлар. Бу муус оҥоһуктан эргэлэри наһаа үчүгэй. Диман хаддар мин эргии көрдүм. Бу ханна баар эбит буоллар уһуруйан ыытаарыҥ. Аха, ханнык эрэ уран тарбахтаах маастар наһаа үчүгэйдик чочуйан муус мууһунан оҥорбут. Дьэ курдук аха ким оҥорбутун билэр буоллаххытына эһиги ыытаарыҥ, суруйаарыҥ. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги Чөркөөххө тиийэбит. Чөркөөх оскуолатыгар спорт араас көрүҥнэринэн утумнаахтык дьарыктаналлар. Бу туһунан биһиги биирдилээхтэрбит сюжет бэлэмнээтилэр. Ону эһиэхэ билигин көрдөрөбүт. Ытык Таатта кырдьаҕас Чөркөөҕөр саахымат биир биһирэнэр спорт көрүҥэ. Манна республикаҕа киэҥник биллэр саахыматчыт Тапыровтар династиялара үтүө өҥөлөөх. Династия бастакы саҕалааччыта учуутал Тихон Семенович Таппыров. Кинини саахымакка Былатыан Ойуунскай үөрэппитэ биллэр. Оччоттон баччаҕа диэри Былатыан Ойуунскай аатын сүгэр оскуолаҕа оҕолор быыс буллулар эрэ саахымат оонньууллар. Маныаха бары условия тэриллибит. Доматынан, хаахыматынан детсадтан саҕалаан дьарыктанабын. Довакка күрэхтэһэ дьуутум. Республиканскайга иккистээбитим. Хаахыматынан оонньуурга үчүгэй, барытын эрдэттэн хоттуу сылдьа буолаан, хаска бараргын, хаска кэлэргин. Мин тренерим аата Дмитрий Дмитриевич. Хаахыматка ылла күрэхтэһэ барыахпыт хаан эбит, ыарыы бүттэҕин иһин. Чөркөөх оскуолатыгар 2015 сылтан Анна Тарабукина оҕолору фитнес-аэробикаҕа утумнаахтык дьарыктыыр. Оҕолор манна сөбүлээн сылдьаллар. Идэтигэр толору бэриниилээх үлэһит үтүө түмүктээх буолар диэн этии бу түгэҥҥэ чахчы да сөп түбэһэр. Биһиги Таатта улууһугар оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо сборнай чилиэттэрэ буолабыт. Улууска, региональнайга, республикаҕа хас да төгүллээн билистээх миэстэҕэ тиксибиппит уонна чемпионнаабыппыт. 2019 сыллаахха спортивнай оонньууларга Аммаҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Биһиги тренербыт Анна Алексеевна иккис ийэбит курдук буолар уонна биһи кинини олус күүскэ таптыыбыт, убаастыыбыт. Оскуола кэмигэр ким туохха тыыппалааҕа биллэр. Оҕо бэйэтэ баҕарар дьарыгар сылдьар буоллаҕына, ситиһии өр кэтэһиннэрбэт. Манна өссө эбии төрөппүт, оҕо, учуутал хардарыта сибээстэһэн үлэлииллэрэ ирдэнэр. Чөркөөх оҕолорун спорт маастара Вячеслав Аввакумов мас тардыһыытыгар дьарыктыыр. Кини эрчийэр оҕолоруттан биирдэстэрэ уон биирис кылаас үөрэнээччитэ Слава Лебедев быйыл Россия, республика таһымнаах күрэхтэһиилэргэ пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсан биир дойдулаахтарын үөрдэн турар. Мин мас тардыытын бэс кылаастан дьарыктанабын. Быйылгы ыытылыы Манчаары оонньууларыгар уонна Анапа куоракка Россиятааҕы турнирга бастаабытым. Онон таһынан оҕолорго ыытыллыбыт республика первенствотын кыайбытым. Түгэнинэн туһанан тренербэр улаханнык махтаныам этэ. Бу курдук Чөркөөх оскуолатыгар эт-хаан сайдыытын, өй-санаа күүһүрүүтүн мэктиэлиир араас дьарыктар тиһигин быспакка бараллар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги Чөркөөхтөн эһиэхэ билиһиннэрдибит. Ити курдук утумнаахтык спорт араас көрүҥнэринэн дьарыктаналлар. Спорт тематыттан биһиги халбарыйбаппыт. Ол курдук ахсынньы ахсыс 12 күннэригэр Белгород облаһыгар спорт норма жизни диэн федеральнай проект чэрчитинэн ГТО оонньуулара диэн бүтүн Арассыыйатааҕы бэстибээл ыытылына дойдубут 37 регионуттан хамаандалар кытыннылар. Ол иһигэр биһиги республикабыт эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Аҕыйах хонуктааҕыта бэстибээлтэн ситиһиилээхтик кыттан кэлбит биир дойдулаахтарбыт кэллилэр. Кинилэри кытары кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ГТО Саха сиринээҕи киинин салайааччыта Александр Брызгалов, үтүө сырдам. Итиэннэ Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы сервис технологическай техникум физкультураҕа учуутала Александра Барашкова биһиэхэ Александр уонна Александра. Үтүө күнүнэн кэккэ ситиһиилээх бу бэстибээлгэ кыттан кэллигит. Белгородка буолла диэтибит. Александр баһаалыста кэпсээ билиһиннэр. Ото бу быйыл ГТО 90 сылгар ылынан юбилейдаах бу оттон юбилейдаах ылынан титэрэһэн булан аста. Бу фестиваль иккиһин буолла. Былырыын Кисловодскай куоракка буолбута. Онно кыайбыт командаты Белгород облаһын командата кыайан. Быйыл иккис фестиваль бу Белгородка буолла. Онно буоттон биһис команда буоттон сүмэрдеме команда саха хэрен киэнэ баран бэйэтин кыаҕынан эмиэ кэккэ кэллэ. Мин оттон бэйэм ханылыр бүтүн кытында дьаһаныбын. Бу командаға бааллар это бу Александра Барашкова, Иван Ануфриев, Николай Филиппов. Николай Филиппов, Евгения Синтизова, Арина Югова уонна Илья Тимофеев диэн командаҕа кытынныбыт. Бу Тэрээһинтэ хаскары көрөлөрөбүт. Команданы дии холобура сүүмэрдиир команданы хайдах сүүмэрдээн талан ыллыгыты ханнык көрүҥнэргэ хайдах быһылаах булланы? То быйылгы оттон бары билэ жаат кулуур улахан тэрээһиннэр тохтоон тохтобул кэмигэр ити эмиэ буолар буолбат диэби курдук балаһынньалар тахса жуутар ол кэмҥэ ити биһи бу быйыл Манчаарыга буолбут ити күрэхтэһиигэ ГТО нормативтарыгын туттаран ааһар ааһыахтаахха диэн спортсменнарга туох киирбитэ ирдэбил киирбитэ. Ол онон онон иин барытын отто этеге заочно таллыбыт яхаһып. Онтон дьүгүнэн былаан быһыытынан олох үчүгэй тэрээһиннээх били сүүмэрдиир республика иһинээҕи фестиваль ыытыахтаатыбыт. Онтукпутун энник бидилээн дьоммутун таламмыт бу эрдэ ГТОну ааһан көмүс знакы туттарбыт эрэ дьоннор итиннэ киирэр кыахтаахтар этэ. Онон бу бары эрдэ ааһаннар бу туох бар требованияны ааспыт оннуттан ти билин ирденер ити туохта справкалары диэххэ дии. Барытын ааспыт дьоннору. Александр Игиттин ыйтыахпыт бу төһө бэкэ кыттан кэллигити ити харска көрдөхпүтүнэ сүүрү көтө дьыллар күрэхтэһэллэр ити ис хырдатан кэпсээр. Той күрэхтэһии эстафета туоҕунан буолбута. Бес бес көрүҥнээх, бес этаптаах. Ыстаныы, отжимание, кыргыттарга присед, уолаттарга рывок гири, пресс, онна отжимание, подтягивание. Осынан тэрээһин чөл олох программатын бырааһынньыга диэххэ сөп. Былырыын былырыын кыттыбыт спортсменнар этэллэринэн осайынан ити кыттааччы да өттүтүнэн күрэхтэһии тэрээһинэ олох таһымы олох үрдээбит дииллэр. Күрэхтэһээччилэр международный класстаах мастердар да бааллар күрэхтэһээччилэр истэригэр. Вот. Мировой уровеннаах кроссфитердар бааллар. Бэйэм кроссфитер буоламмын олох о, спортсменнары көрөн. Вот. Бэҕэр эми олох мотивация. Вот. Бу харскалары да көрдөххө уота күүһэ хаддара бэйэтэ кыракый олимпиада курдук көстөрдү. Олох бырааһынньык курдук ааспыта күрэхтэһии бэйэтэ. Белгородтар бэйэлэри бастаатылар. Да. Тэни хырдатар булакка туох бу фестиваль холобур бу ГТО бу үлэтэ хаҕаламмыта холобур быйыл хатты сылы болар була. Ол онон ылан көрдөх ол икки сэрэ фестиваль булла. Ол иһин тэрээһин уларыйа турар. Былырыҥҥы тан уратыта диэн билин индивидуальный гонка диэн киирбитэ. Онно бу бидилэн спортсменнар эмиэ кытыннылар ди. Силовой экстрим курдук буолла. Ити барта ГТО нормативтарыгар бар көрүҥнэринэн аастылар. Онно биһи буолбут Николай Филиппов кытынна эмиэ индивидуальныйга. Сүрбалта бу чулуу атлеттартан 11 көрдөрүүнү көрдөрдү. Мен куһаҕаны хо. Ол быгар бу Александр Барашков эппитин курдук мировой уровеннаах кроссфитердер быстарыгар холубар кини олох туохта хаалсыбакка тэбистеңге кирсен олох кыл мүччө диэбикке курдук. Рекордка кимер кыранан тиийбэти диэн баар этэ. Бу Арина Югова биһиттен бары билебе кини кылгас туохха сүүрэр. Дистанция сүүрэр биһи бэбет чемпионкабыт, атлеткабыт. Кини уллаҕына 30 метрага сүүрэн иккис показатель булла. Онтон бастаабыт кыыс буллаҕына книга рекордов ГТО диэн хаҥа быйылгаттан таҕыста. Онно киирдэ. Онно ол бастаабыт кыыс онно киирдэ. Оттон Арина холор иккис показатель булан Хапсыбата. Кыл мүччэне хапсыбата. Билигин бу кытынныгыт уонна эһиилги сылга ди аха дьэ туохха ордук болҕомтоҕутун ууруохха наада битий, ордук туохха эрчиллиэххэ наада битий Александра? Тон уже отбор, отбор ди. Отборга Сүүмэрдиир үлэни күскэ оҥоруохпутун наада, уонна оттон кыдьык ыҥырыахпытын баҕарабыт, уонна интэриэһиргээбит күстээх атлеттарбытын бэйэбитигэр эмиэ бааллар дебидилэн киһи биллэр кроссфитнаан ити ититинэн дьарыктанар дьоннорбут. Олору ыҥырыахпытын баҕарабыт, кэлэн холобура эһиилги отборга күүскэ кыттан кыдьык бу онтон принциба туох курдук буолла кыайбыт команда бэйэтин регионугар фестиваль аҕалар курдук буолла. Евровидение курдук эбит. Оччотор эһил Белгородка эмиэ буолар. Оннук курдук буолла. Сөп. Ото бу республикабытыгар Александр түмүккэ бэк кылгастык төһөл бар дьон бу ГТОну туттарарый, оннотон кэлиҥҥи көрдөрүүлэргит хайдаҕый? Онто билиҥҥи туругунан холобур 160 тахса тыһыынча киһи холобур бэлэмин биллэрэн олорор. Онтон холобур билин 60 тыһыынча киһитэ кытынна. Билин 19 тыһыынча киһи үс бу бу үһүс кварталынан дьэ бу сыл 19 тыһыынча киһи холобур билин знакы туттарда. Ол курдугуттан баран бу сыл түмүгэ биһиэхэ холобур январь бүтүүтэ бидде тахсар. Онтон биһиэн эмиэ кэтэһэбит, үчүгэй результаты ылыахпыт диэммит. Онон онтон көрдүк. Сөп, дьолус үчүгэй. Чөл олоҕу тутуһар онно спорду өрө тутар ыччаттар өссө даҕаны бии турдуннар, оннуттан биллэн турар бу курдук эһи хамаандаҕытыгар өссө кэлэн турдуннар дьэ баҕаналаахпыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги бэт кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Саратымаҥ тэймэ биһиги кытта бииргэ олун. Күндү көрөөччүлэрбит реклама кэнниттэн эргиллэбит. Өссө даҕаны отучча мүнүүтэ биһини кытта бииргэ буоларгытыгар. Билигин отон саҥа дьылбыт чугаһаата, онуоха дьэ ким ханна ыларый диэн былааннана, толкуйдана сылдьар буолуохтааххыт. Онуоха отон хас биирдии киһиэхэ бу мас дьиэ дуу, таас дьиэ дуу диэн ыйытыы биһиги Инстаграм сирэйбитигэр ыытан турардаахпыт. Онуоха дьэ чааһынай дьиэни тутарга төһө үп нааданый? Чааһынай дьиэлэниэх баҕалаах дьоҥҥо төһөр тутулларый? Учаастага суох ыал чааһынай дьиэ туттарыгар хайдах дьаһаныан нааданый? Онуоха судаарственнай чэпчэтиилээх программаларынан үлэлиир Шишкин дом тутуу хампаанньатын кытта биһиги биир идэлээхпит көрүстэ. Онон дьэ мас дьиэлэнэн баҕалаах дьон көрөөрү. Ол иннигэр билигин салгыы эһиэхэ биһиги сонуннары биэрэбит, асырдан сонуннары көрүөххэ истиэххэ. Эфиргэ сонуннар студия Любовь Гоголева үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Үүнэр 2022 сыл республикаҕа Ийэ сылынан биллэрилиннэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев үгэскэ кубулуйбут Ил Түмэн депутаттарыгар уопсастыбаннаска туһаайан этиитин кэмигэр иһитиннэрдэ. Олох бары эйгэтин хабар Ил Дархан анал этиитэ быйыл хаһааҥҥытааҕар да дириҥ суолталаах итиэннэ хас биирдии киһи туруктаах олохтоох буоларыгар туһуланна. Ити иһин Саха сиригэр ситимнээх үлэ-хамнас ыытыллыахтааҕын, баар кыаҕы сөпкө туһанан сайдыы суолун тутуһуохтаахпытын Айсен Николаев бэлиэтээн эттэ. Маныаха туох барыта ийэттэн, дьиэ кэргэнтэн быһаччы тутулуктаах, оҕо үүнэн-сайдан киһи буолан тахсарыгар тулалыыр эйгэ оруоллаах диэн тоһоҕолоото. Кэлэр үбүлүөйдээх сылга Саха сиригэр күн сирин көрбүт кырачааннарга ботуччу көмө баар буолуо диэбитин мустубут эрэ бары сэргии иһиттэ. Хас биирдии оҕоҕо 100 000 көмө быһыытынан бэриллиэ. Маны сэргэ ааспыт сайын буолбут баһаар содулун туоратыыга инникитин үлэ тэтимириэхтээҕин эттэ. Уонна үйэ ирдэбилинэн үөрэх, IT салаа, наука эмиэ тэҥҥэ сайдыахтаах диэн бэлиэтээтэ. Эт-хаан өттүнэн доруобай, духуобунай сайдыылаах киһи республика инники олоҕун түстүөхтээх диэн Ил Дархан быйылгы анал этиитигэр туһаайда. Ил Дархаммыт Дархан Айсен Сергеевич Николаев бүгүн ыҥырыытыгар эттэ, республикаҕа уоссайынан үөрэхтээһиҥҥэ ураты болҕомто ууруллуоҕа диэн, ол курдук эһиилги үөрэх дьылыгар биһиги республикабытыгар 2 миллиардтан тахса суума кэлиэҕэ, ол иһиттэн Үөһээ Бүлүү улууһугар 120 мөлүйүөнтэн тахса кэлиэҕэ, ол курдук бастакы нүөмэрдээх Бараха аатынан школа ремонугар барыаҕа уонна Мэхэндис Алексеев аатынан лицей-интернатка эмиэ ремонт барыахтаах. Бу аҥардастыы үөрэх эрэ тупсарыгар диэн буолбакка, үөрэх тутууттан эрэ буолбакка, үөрэх бэйэни сайыннарыыттан эмиэ тутулуктаах диэн Айсен Сергеевич тоһоҕолоото. Ол курдук учууталлар даҕаны, үөрэнээччилэр даҕаны бэйэни бэйэлэрэ сайыннарарга үлэлиэхтээхтэр диэн. Аан дойдутааҕы күн-дьыл туругун кэтээн көрөр тэрилтэ Арктикаҕа саҥа рекорду билиннэ. Ол курдук 2020 сыл бэс ыйын сүүрбэсиһигэр Үөһээ Дьааҥыга 38 кыраадыстаах итии күн бэлиэтэммит. Дьааҥы полярнай эргимтэттэн 115 километр тэйиччи сытар, тыйыс континентальнай климаттаах. Онтон 2020 сыл сайыныгар Сибииргэ хас да нэдиэлэ устата быһа холоон температура 10 кыраадыһынан нуорманы куоһарбыта бэлиэтэммит. Маны тэҥэ Антарктическай континеҥҥа 18,3 кыраадыс сылаастаах саҥа рекорд олохтоммут. Эһиил Туймаада хочотун маанылаах ыһыаҕын үбүлүөйдээх дьыла. Тэрээһин сүүрбэ бэһис төгүлүн буолуоҕа. Маны сэргэ кэлэр сылга Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүүгэ, онтон Уус Алдаҥҥа Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын тэрийиэхтэрэ. Россияҕа баар колледжтар инникилэрин Москваҕа эдэр профессионаллар 2021 диэн норуоттар икки ардыларынааҕы кэнгириэскэ ырыттылар. Форумҥа орто анал үөрэх кыһаларын исписэлиистэрэ муһуннулар, Саха сириттэн сүүрбэ киһиттэн турар делегация кытынна. Кэнгириэскэ ырытыһар балаһааккалар үлэлээтилэр, орто анал үөрэхтэр кыһалҕаларын, сайдар саҕахтарын тула семинардары тэрийдилэр. Республикаттан тэрийбит бэрэстэбиитэллэр, тиийбит бэрэстэбиитэллэр сонун бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Бу туһунан маннык санаан истиэххэ. Бэйэбит оннотто манна хас да проегы көрдөрөбүт. Бастатан туран бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин үлэлэрин көрдөрөбүт, проекттарын. Ону таһынан бу федеральный грант чэрчитинэн тэриллибит мастерскойдары көрдөрөбүт. Хайдах биһиэхэ орто анал үөрэх сайдарын туһунан. Уонна оттон биир сүрдээх улахан проект Суперкампус диэн бар. 2025 сылга Саха сиригэр Суперкампус диэн орто үөрэх кыһата тэриллиэхтээх. Бу бастакынан Россияҕа маннык улахан таһымнаах международный статустаах үөрэх кыһата тэриллиэхтээх. Сонуммут ити курдук ситиһиилэри баҕарабын көрсүөххэ диэри. Дьэ билигин саҥа дьылы көрсө саҥа мас дьиэлэниэн баҕалаах дьоҥҥо олус диэн бэртээхэй сюжеты көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сударственнай чэпчэтиини көмөлөөн бу ыларга программаларынан үлэлиир Шишкин дом тутуу компаниятын туһунан билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Күн-түүн сыана халбаҥныы турар. Чааһынай дьиэни кэлиҥҥи кэмҥэ үгүстэр туттар, атыылаһар буоллулар. Кырдьык даҕаны кыбартыыраны кытта тэҥнээтэххэ мас дьиэ сыаната икки төгүл чэпчэки. Биһиги Дьокуускай куорат олохтооҕор Семен Владимировка кэллибит. Кини бас билэр икки этээстээх киэҥ-куоҥ дьиэтигэр Саҥа дьылы көрсөргө бэлэм. Семен баҕа санаатын барытын учуоттаан кылгас кэм иһигэр дьиэтин олоххо киллэрбит Шишкин дом тутуу компанията буолар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Дьиэбин, гаражпын иккиннэрин туттардым. Пыынатынан диэтэххэ, дьиэбэр где-то былырыҥҥы сыананан 4 миллион буолбута бу. Бу акылаатыттан аҕалаан бу икки тэстээх тутуохтары дылы гарааһым буоллар, сэттэ да аҕыстаах гараж мөлүйүөн курдук буолбута. Эмиэ металл күүскэ ыарыы илик этэ. Онтон бу биһиги бу кыралаан көһөн иһэбит. Онтон туох диэбит курдук хаҥа дьиэҕэ барыта хаҥа буолуохтаах диэбит курдук барыта сакааһынан мебелбит барыта оннук киириэхтээх. Быйыл саҥа дьылы дьэ хаҥа мебеллээх хаҥа туохтаах көсүөхтээхпит дьэ. Таһыгар харысхал бэлиэлээх икки массыына холкутук киирэр гаражтаах саҥа дьиэ толору хааччыллыылаах. Салгынныын ураты, сибиэһэй, киһи өйүн-санаатын сааһылыырга, сынньатарга анаан киэҥ-куоҥ, сырдык, сылаас. Шишкин дом это биһиги өбүгэбит аатынан ааттаммыт компания болар. Оннуттан биһиги именно миссиябит диэбит курдук бу компания миссията нууччалыы эттэххэ туох диэн вечное наследие коренится в наших зданиях. То есть биһиги качествотыгар кыһанабыт диэҕэ уонна бу качественно диэбит бу ДВИ-га туттарбыт дьоммут кинилэр үһүс поколениелар тиэхтээх диэтэ. Ол эбэтэр кинилэр сиэннэрэ бу дьиэҕэ кэлэннэр эһээлээх эбэлэрин дьиэтигэр кэлэннэр олоруохтаахтар. Шишкин дом тутуу компанията тупсаҕай көстүүлээх аныгы моһуоннаах мас-таас дьиэлэри тутар. Килиэннэригэр учаастак көрдөөһүнүттэн ипотекаҕа докумуон биэрииттэн саҕалаан, гаражтаах, толору хааччыллыылаах гаастаах, ититиилээх, уоттаах, благоустроеннай дьиэҕэ киириэхтэригэр диэри арыаллыыллар. Итиэннэ хаачыстыбаны мэктиэлииллэр. Хаһаайыттар саҥа дьиэҕэ киирбиттэрин кэннэ көрөллөр-истэллэр. Дьиэ тутуутугар эдэр ыал Дальневосточнай биир бырыһыаннаах льготнай ипотеканан туттуон баҕарар буоллаҕына, кини эрдэ хаалыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, учаастага баар буоллаҕына, учаастакка аан бастаан градостроительнай план ылыан наада. Ол учаастак регламенынан 15 рабочай күнүнэн оҥоһуллар. Биһи дьиэ проегын босхо оҥоробут. Бу дьиэ проегын оҥоробут, ону клиент иккитэ-үстэ уларытар. Уонна олох саамай үчүгэй проегын, бу окончательный проегым диэн баран бааҥҥа ыытабыт. Эдэр ыал бүгүн кэлэн баран хасын тутуу хааланар дьаһаныр была сыыһа. Ол иһин барыларга этиэхпин баҕарабын, бүгүн декабка кэлин, эһиилгигэ дьиэ тутуутун былааннанар буоллаххытына, оччо кыстыккытыгар сентябрь ыйга сылаас дьиэҕэ итии чай иһэ олоруоххутун сөп. Бу курдук аҕыс да тоҕустаах дьиэ быһа холоон 6 мөлүйүөн. Билигин чахчы бу киин куоракка квартира, биир хостоох квартира 5 мөлүйүөнтэн хаҕаланар, ортотунан диэххэ 5-6 мөлүйүөҥҥэ даҕаны ылыахха сөп. Ото бу курдук холобура аныгылыы тутулаах икки этээстээх бэйэн дьиэн хас биирдии киһиэхэ хостоох, мэһаныхпар олус диэн табыгастаах уонна үчүгэй. Шишкин дом тутуу компанията Уһук Илиҥҥи ипотеканнан уонна да атын судаарыстыбаннай программаларынан эмиэ үлэлиир. Билигин эһиилги сылга чааһынай дьиэ тутарга сайаапка ылаллар. Онон уһаты кэҥэтэ сылдьыбакка, баҕа санааҕытын олоххо киллэрэргэ дьулуһуҥ. Джулс Иванов, Андрей Сивцев, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Үрдэл национальнай музыкальнай премия. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Бэһис бөлөххө киирдилэр. Дьол тааһа, Кирилл Матвеев. Хаянда Кертере кем керди табылла барыта Дьол тааһа чаҕылхай күлүмэ сандаархай Угуйар аартыгын булбукка арылхай Хаарга сурук, Мичиллей. Мин хаарга хаалларбыт сурукпун көрөммүн таптыырбын таайарый иэдэһиҥ итийэм ичээрэ сырдаҥҥын иэйиигин хардары миэхэҕэ Икки сүрэх, Розалина Файрушина уонна Сахамин. Эн эрэ кини таптала дьылҕатын дьиҥнээх аанньала Буолар дии өйдүөҕэ Икки сүрэх бииргэ тэбэр Күн ахсын, Флоу уонна Айыстан. Мин арыйабын кинигэни курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыыр дьиктигин Тайыллыбат табырын эбиккин Хас күн ахсын мин арыйабын кинигэни курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыыр дьиктигин Эрэллээх эркин, Катя Алексеева, Готовцева. Эн тулуурдааххын эн хорсуҥҥун эрэллээххин Напиши, Павел Пинигин. Суруй суруккун миэхэ Биэриэм сүрэхпин эйиэхэ Халыкка манна биһи Дьоллоох буолуохпут иккиэн Таптаабат буоллун суруй, суруй, суруй Баһаар барда сүрэххэ умуллар, умуллар Эйиэхэ ыйдаҥа, Ксения, Василий Татариновтар. Ыллатар аналын туһугар Сырдык чараҥын Алтынньы ыйдаҥа ардаҕар Таптыыбын ып-ыраас ыраны Ыллатар аналын туһугар У Долгуннуран, Эрхан Попов. Аракы бастаргын мен орон Көхан қарақыным вардон Сүрэхпин, мин сүрэхпин Эн миэнэ эрэ буолуоҥ Аракы бастаргын ордук Сүрэхпин, мин сүрэхпин Эн миэнэ Үрдэл 2021 национальный музыкальный бириэмийэ генеральный спонсора Аргыс кредит, кредитный потребительский кооператив. Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Напиши, напиши, напиши Жюри кодун потуши, потуши, потуши Үрдэл ити курдук куоластааһына бу нэдиэлэннэн түмүктэнэр. Доҕоттор, онон Инстаграм, Тэтим радио Инстаграмар кирэҥҥит санааҕытын биллэриҥ, куоласкытын биллэриҥ, оннуттан түөт ханнык ырыаһыт финалга аһарын эһиги быһаараҕыт. Эһиги куоласкыт элбэҕи быһаарар, онон кыттаарын кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Саҥа дьылбыт чугаһаабытынан биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тыыллымаҕа олорор эдьиийбитин Афанасьева Раиса Егоровнаны Хаптаҕайтан быраата кийиитэ эдьиийэ истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу Петр, Анастасия Колесовтар илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Билигин үгүс дьон хаҥа дьыллааҕы кэһиилэрин көрдүү, ыксыы, тиэтэйэ, лааппылары, маҕаһыыннары кэрийэ сылдьар буолуохтаах, тугунан бэлэхтээн үөрдэбин, соһутабын диэн толкуйдуу сылдьар буолуохтаах. Маныаха Золотник көмүс маҕаһыына эһиэхэ анаан акциялардаах, ол туһунан биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова билистэ, эһиэхэ сүбэлиир, көрдөрөр, иһитиннэрэр, ону биэрэбит. Бу чугас дьоҥҥутугар бэлэх туһунан толкуйданаҕыт туо, уже таллыгыт то подароктын? А тоже примерно толкуйдан, аха, көрдүү сылдьабыт уже. А то билигин уже новогодний ажиотаж хаалынан эрэр диэн курдук. Онтон дорогасы туох этэй? Потом кырдан буллаачы кырдах саҥа дьылга подарок дьыхын. Аха, ыллыҥ да подароктар? Ол пока ылла иликпин. Плаҥҥа баар. Плаҥҥа баар, ылыахпын наада эбээт. Саҥа дьыл буолара номнуо икки нэдиэлэ хаалла. Саха сирин олохтоохторо чугас дьонноругар, тапталлаахтарыгар, доҕотторугар тугу бэлэх биэрэллэрин билэр буолуохтаахтар. Өскөтүн бу саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр бэлэх көрдүүр буоллаххытына, Золотник ювелирнай компания саҥа дьыллааҕы чэпчэтии биллэрэр. Ахсынньы ый аптаах күннэри үүнэн киһи аймах сүргэтэ көтөҕүллэр кэмэ. Дьон-сэргэ дууһатын долгутар, кэрэ аҥар кэрэхсиир бэлэҕинэн көмүс оҥоһуктар буолаллар. Золотник ювелирнай салон киэргэллэрэ эн саҥа дьыллааҕы аптаах түгэннэргин киэргэтиэхтэрэ. Дорогие жители и гости города Якутска, мы подготовили вам новогодний подарок. Дарим вам 21 тысячу бонусных баллов. Ждем в наших салонах. Золотник ювелирнай салон киэргэллэрин буор босхо ылыахха сөп. Хайдах барыстаахтык көмүс оҥоһук атылыһыахха сөбүй? Маныаха эһиэхэ сүбэ биэрэбин. Хас биирдии дьиэҕэ кэтиллибэт көмүс баар буолуохтаах. Застежка алдьаммыт, дизайнер кэрбит, эбэтэр паарата суох ытархам. Мин дьэбэриме маннык мал-сал элбэх. Маныаха Инстаграм ситимигэр Золотник ЕКТ эргэ көмүһү саҥа киэргэлгэ уларыт диэн рекламатын көрөөт, бэйэм эмиэ көмүспүн туттарарга сананным. Сынатын билээт даҕаны кырдьык бу маннык олус барыстаах эбит дии санаатым. Мин буллаҕына хаҥа дьылга буллаҕына хылаайы көмүс атылаһабын дьоммор бардыгар. Онно улааны бу золотника кэлбиппэр скидка буола турар эбит, онно өссө бонусная карта биэрдилэр. Ол иһин буллааны чэпчэки буолан таҕыста, ол иһин бу барыларыгар буллааны көмүс атыластым. Дьокуускай куорат Ленин проспегын уон бииригэр турар Золотник ювелирнай салон Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр улахан көмүс атыылыыр эргиэн кииннэриттэн биирдэстэринэн буолар. Салоҥҥа саҥа дьыллааҕы ювелирнай киэргэллэр коллекцията атыыга таҕыста. Золотник ювелирнай салонугар киэргэл эгэлгэтэ 170 тыһыынчаттан тахса көмүс оҥоһук киһи хараҕын үөрдэр. Икки сүүстэн тахса көмүһү оҥорон таһаарар улахан уонна дьоҕус компаниялар киэргэллэрин, ону тэҥэ саха маастардарын үлэлэрин атыылаһыахха сөп. Хамнас кэлэрин күүтэр, доҕотторгуттан иэс ылар наадата суох. Салоҥҥа бары киэргэлгэ рассрочка өҥөтүнэн туһаныы көрүллэр. Маны тэҥэ, эргэ көмүстэргин саҥа киэргэлгэ дастаһан Саҥа дьыл саҕана бэйэҕэр эбэтэр чугас дьоҥҥор истиҥ бэлэх оҥоруоххун сөп. Саҥа дьыллааҕы остуоруйа «Золотник» ювелирнай хампаанньа көмүстэриттэн саҕаланар. Аптаах түгэни мүлчү тутума. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ оттон биһиги үлэбитин түмүктүөхпүт уонна биири тиэҕи баҕараллар. Бүгүн киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэттэн олох үөһүгэр биэриини сэргээн көрөрүҥ диэн ыҥырабыт. Степан Васильев уонна Варвара Петрова уһулуччулаах художественнай деятеллэргэ наммыт кэпсэтии биэрии буолуоҕа, ону киэһэ эһиэхэ анаан таһаарыахпыт, биэриини Аха, 12 час 15 мүнүүтэҕэ ааҕар дьиэ кэргэн ыалдьыттыахтар, онтон билигин тута саха сатаабата суоҕу биэриини Айта Константинова ыытыаҕа. Саха сударственнай циркатын иистэнньэн, иистэнньэҥнэрэ маскараады дьэ хайдах тигэйэххэ сөбүн туһунан маастар-кылаастарын кэпсиэхтэрэ, бу билиилэрин үллэстиэхтэрэ. Аһаҕас эфиргэ кыттыһаарыҥ, кэпсэтиигэ ыйытыыларгытын, этиилэргитин толоруоххутун сөп. Ахсынньы ыйбытын отор толоотубут бүгүн 16 күнэ чэппиэр, онон хаалбыт күннэргэ эһиэхэ бырааһынньыктааҕы бастыҥ настырыанньаны, табыллыыны, ситиһиини бүгүҥҥү биэриибитин сэргээн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Биэрин халыҥнытыбыт Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева. Өрөбүллэргитин туһалаахтык атаараарыҥ, бэлэхтэргитин эрдэтинэ атыылаһа сылдьыҥ, этэҥҥэ сылдьын, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри! Наһаа да сырдыккын, кэрэҕин аркатын, сахалыы тыыннааххын, харысхал куттааххын. Кэҥ холку санаалаах, күн күбэй ийэбин, эн миэхэ хатыҥан санатыр эбиккин. Күнүс ыам быыгар сир астан бараҥҥын, былаккын банаары тохтобут курдукпун. Ол туран дойдугун, тапталлаах алааскын, астына дуоһуйа көрөргө дылыгын. Наһаа да сырдыккын, кэрэҕин аркатын, сахалыы тыыннааххын, харысхал куттааххын. Кэҥ холку санаалаах, күн күбэй ийэбин, эн миэхэ хатыҥан санатыр эбиккин. Эн миэхэ хатыҥан санатыр эбиккин. Олох киэҥ аар